Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, үүммүт үтүө күнүнэн эҕэрдэ буоллун, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит. Маҥан хаар наһуор оһуора харахпытын сымнаттын, чэгиэн ыраас салгына чэгиэн турукка сирдээтин диэн туран, сахалыы сайаҕас саҥанан саҥа күн биэриитин саха телевидениетигэр саҕалаатахпыт буолуохтун. Сэргэх сэрэдэ сарсыардата бука барбытыгар бигэ туругу, үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтээтин диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт уонна бүгүҥҥү саҥа күн биэриигэ эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Семенов буоларын курдук 9 чааска бу сэргэх сэрэдэҕэ эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Онон күндү көрөөччүлэрбит нэдиэлэ оройо үүннэ. Бу күн эһиэхэ барыгытыгар үгүс үөрүүнү, ситиһиилээх күнү эрэ бэлэхтээтин. Ахсынньы 14 күнэ саҥа үлэ-үөрэх күнэ, үлэһиттэргэ эһиэхэ таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Оттон бүгүн олус диэн тымныы күн буолла уонна үгүс дьон бу оҕолор иһин биир үөрэнэр буоллахтарына бу дьиэттэн олорон үөрэнэ олороллор. Билигин кэтэхтэн олорон үөрэнэ олороллор. Ол эрээри бастакыттан тохсус кылааска диэри бүгүн халлаан туруга олус тымныйбытынан сибээстээн үөрэммэттэр. Күн буолар. Ол гынан баран тохсустан 11 кылааска диэри үөрэнэллэр диэн этиэх тустаахпыт. Сөп күндүм көрөөччүлэр салгыы халлааммыт туругун билсиэххэ. Спонсор прогноза погоды – ювелирный дисконт-центр. Всегда низкие цены. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4-8, 4-9, күнүһүн 38, 4-8 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар 4-8, 5-12, күнүһүн 4-3, 4-7, соҕуруу улуустарга 37, 39, күнүһүн 32 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 35, 45, күнүһүн 23, 37, Өлүөн ылын тардыытынан 41, 45, күнүһүн 4, 43, арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 29, 39, күнүскү бириэмэҕэ 23, 26 градус. Халыман дигир улуустарыгар 35 биохон күнүскү бириэмэҕэ 26, 46. Дьааҥыга 31, 44, күнүһүн 29, 39. Хотугулуу арҕаа улуустарга 19, 29, күнүскү бириэмэҕэ 17, 29 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4,8 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка биоһон итиэннэ 4,5 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Впервые в Якутске. Золотые украшения по эконом-ценам. Ювелирный дисконт – это постоянные скидки. Минус 70% на все золото. Это обмен украшений на новые. Ювелирный дисконт – это всегда низкие цены. Ахсынньы аам-даам тымныыта үүннэ, онтон билигин халлааннарбыт олус тымныйдылар. Онон онтон халыннык тана сылдьын диэммит эһиэхэ оттон хас күн аайы сүбэлиэ этиэ диэбит. Билигин сарсыардааҥы сонуннары истиэххэй. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационнай биэрии студияға Татьяна Филиппова. Анал байыаннай операцияҕа кытта сылдьар саха саллааттарыгар республикатааҕы суһал штаб төрөөбүт улуустарын хаһыатын тиксэриэҕэ. Бу туһунан олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Дмитрий Лепчиков брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Улуус хаһыаттарын таһынан сулууспалыы сылдьааччыларга Саҥа дьыл иннинэ бородуукта наборун тиксэриэхтэрэ. Бастакы партияны номнуо ыыттылар диэн Дмитрий Лепчиков эбэн эттэ. Итиэннэ саллааттартан киирэр сайаапканы учуоттаан, наадалаах малы-салы атыылаһан ыыта туруохпут диэн брифиҥҥэ бэлиэтээтилэр. Дьокуускайга өрөспүүбүлүкэ муниципальнай архыыптарын үлэһиттэригэр идэ таһымын үрдэтэр үөрэх ыытылла турар. Мустубут исписэлиистэр уопуттарын атастаһаллар, саҥа сонун ньымаларга үөрэнэллэр. Тэрээһин өрөспүүбүлүкэтээҕи архыып сулууспата тэриллибитэ 100 сылыгар туһуланна. Киэҥ далааһыннаах үлэ түмүгэр кэлэр сылтан нэһилиэнньэ интэриэһиргиир докумуонун муниципальнай архыыптартан эмиэ булар кыахтаныахтара. Бэлиэ түгэн иитинэн өрөспүүбүлүкэ архыыбын историятын көрдөрөр хаартысканан быыстапка туруоҕа. Ону тэҥэ электроннай ыйынньык тахсара былааннанар, итиэннэ кэм капсулата акция тэриллиэҕэ. 2022 сылтан саҕалаан информационнай Цифровой информационнай стратегияҕа олоҕуран АИС ЛАР архив диэн электроннай системаҕа киирэн үлэлээн эрэбит. Бу система Бу системаҕа биһиги туох баар харалла сытар докумуоннарбытын барытын 2030 сылга дылы оцифровкалаан киллэриэхтээхпит. Бу үлэбит сыала-соруга диэн Россия хайа баҕарар муннугар олорор киһи, чинчийээччи, архыып докумуонугар наадыйааччы киһи дьиэтиттэн олорон эрэ архыып докумуонун булан көрүөн сөп. Идэ көдьүүһүн үрдэтэр сыалтан сыл бастыҥ педагог библиотекарэ диэн республикатааҕы күрэҕи тэрийэн ыыттылар. Тэрээһин икки түһүмэхтэн турар. Бастаан кэтэхтэн кыттарга уопсайа сүрбэ сайаапка киирбит. Манна кыттааччылар сырдатар методика матырыйаалын билиһиннэрбиттэр. Ону дьүүллүүр сүбэ наардаан уон улуустан 11 кыттааччыны икки туурга таһаарбыт. Быйыл бу күрэх бэһис төгүлүн ыытыллар. Итиэннэ ийэ сылыгар ананар. Выставка тэрийбиттэрэ, выставкалара сүрдээх интэриэһинэй. Биһиги бэҕэһээ көрөммүт бу библиотека оскуола киэнэ хайа өттүнэн сайдан иһэрин, ону таһынан дьиэ кэргэҥҥэ ааҕыыны тэрийии, бу библиотека нөҥүө хайдах тэриллиэхтээҕин уонна хайдах тэриллэ турарын көрдөрөр бэйэлэрин опыттарыттан үлэлэрин көрдөрдүлэр. Бүгүн сүрдээх интэриэһинэй эмиэ күрэх көрүҥэ буола турар. Ол курдук педагог-библиотекарьдар оҕолору кытары уруогу хайдах тэрийэн ыыталларын оҕолору кытары дистанционно үлэлии олороллор. Сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Федор Попов дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас Баатаратыгар Ийэ скверин арыйдылар. Бу бэлиэ бырайыак Дьоруой төрөөбүтэ 101, Саха АССР тэриллибитэ 100, итиэннэ республикаҕа Ийэ уонна улууска бигэ туруктаах дьиэ кэргэн сылларыгар ананна. Нэһилиэк киинигэр Дьоруой ийэтигэр Парасковья Поповаҕа анаммыт Герой ийэлэр ааттарын үйэтитэр, ытык-мааны ийэлэргэ сүгүрүйэр сквер олохтоох нэһилиэнньэ көҕүлээһининэн оҥоһуллубут. Өйдөбүнньүк сквергэ нэһилиэк түөрт герой ийэтэ, Аҕа дойду Улуу сэриитигэр үстүү оҕолорун атаарбыт ийэлэр, огдообо хаалбыт тыыл бэтэрээннэрин ааттара суруллан киирдэ. Ийэ оҕотунаан турар пааматынньыгын улуус олохтооҕо Дьулустаан Марков толкуйдаан оҥордо. Ийэ скверэ биһиэхэ ананар бу дьоруойбут Федор Кузьмич Попов ийэтигэр онуттан бу герой ийэлэр киирэн оннуттан сквербитигэр биһиги ахтан ааһабыт сэрии сылларыгар огдообо хаалбыт тыл бэтэрээннэригэр оннуттан бэйэбит элбэх оҕолоох ийэлэрбитигэр сүгүрүйэн туран бу памятник оҥордубут. Бу кэмҥэ сонуну түмүктүүбүт, тылы салҕыы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Кэллигэлэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук биһиги саҥа күн биэриибит эһиэхэ анаан үлэлиир. Өссө төгүл бука бары көрөөччүлэрбитин эһигини уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Ото хас күн аайы биһигини көрөр көрөөччүлэрбит, эрэллээх көрөөччүлэрбит сарсыарда аайы күннэрин хайдах саҕалыылларын, саҕалыылларын сулустар сүбэлэрин кэтэһээччилэр, көһүтээччилэр. Онон билигин аһыаха анаан бу чааска сулустар сүбэлэрин аныыбыт. Хой бэлэлээхтэр сарсыардаттан күҥҥүн үчүгэйдик былааннан, туох эрэ саҥаны саҕалыыр, үлэлиир кыах көһүннэҕинэ аккаастаныма. Бу күн эйигин ыраас санаалаах дьон тулалыыллар. Оҕус бэлиэлээхтэр олоххор кытаанах тургутууну ааһыаххын сөп, онон сэрэхтээх уонна болҕомтолоох буол. Уустук түгэҥҥэ аттыгар өйүүр, өйдүүр дьон баар буолуохтара. Инникигэ эрэллээх буол диэн сулустар эйэхэтэллэр. Игирэлэр хас да өрүттээх дуогабар түһэрсэргэ барыта табыллыыһы, дьиэҕэр-уоккар кыра бытархай кыһалҕа баар, ону сып-сап быһаар. Араак бэлиэлээхтэр бу күн үүммүт үтүө түгэни мүччү тутума, үс болҕомтону аҕа саастаах дьоҥҥо уур, ордук төрөппүттэргэр. Хахай бэлиэлээхтэр хорсун, сытыы буоларга дьулус, дьон тылын истимэ, бэйэҥ күүскэр эрэн, сулустар дьону кытта сыһыаҥҥа улахамсык буолума диэн сүбэлииллэр. Кыыс бэлиэлээхтэр эйигин долгутар түгэни эрэнэр, чугас киһигэр аһаҕастык эт, соһуччу ким эрэ эйиэхэ көмөлөһүөҕэ биитэр төттөрүтүн туһата суох сүбэ ылыаххын сөп. Ыйааһын бэлиэлээхтэр тылгын-өскүн тириэрдэр ураты дьоҕургун туһаннаххына дьыалаҥ кулуҥ барыта сатаныа, олус кырдьыксыт буоларыҥ улахан дьыалаҕа таҥнары тардыан сөп. Скорпион бэлиэлээхтэр бииргэ үлэлиир дьонуҥ араастаан албыннаан холуннарыахтарын, кэннигиттэн саҥарыахтарын сөп. Тулуурдаах буол, киэһэтин чуумпуга олорон сынньан, туһалааҕынан дьарыктан. Охчут бэлиэлээхтэр өйгүн-санааҕын түмэн, үпкүн-харчыгын аах, ороскуоккун суоттаа. Ыраах айаҥҥа турунарга бэртээхэй күн, тимир көлөлөөх буоллаххына, суол быраабылатын кэспэтиҥ ордук. Чубуку бэлиэлээхтэргэ элбэхтэ үлэлээ диэн сулустар этэллэр. Биир да түгэни ыһыктыма, үпкэ сэрэхтээх буол. Баар кырдьык утары охсуһуоҥ, эн сүрүн соругун орто сүнньүн булуу, оччоҕо дьиэҕэр-уоккар ураты кэрэйгэ олохсуйуо. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр толкуйдаабыккын олоххо киллэр, хорсун буол, толлума. Улахан тэрилтэҕэ үлэлиир буоллаххына ситиһиилэниэҥ. Күүскүн-уоххун харыстаа. Балыктар бу күн эн тылгын дьон олус чугастык ылынар, онон тылгынан оонньоомо, күннээҕи былааныҥ ыһыллар кутталлаах, онон улаханы былаанныыр наадата суох. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан отто билигин тэттик сонуннарбытын истэр кэммит тосхойдо. Бастакы сонуммут. Фотограф идэтин баҕарбыт эрэ киһи кыайан баһылаабат дии саныыбын. Тоҕо диэтэр оттон фотограф кыраҕы харахтаах, ураты толкуйдаах, суохха баары көрөр киһини этэллэр. Кинилэр хайа баҕар түгэни көстүүнү чаҕылхайдык хаартыскаҕа түһэрэн күлүм гынан бэрт кадр хаалларыахтарын сөп. Олортон биир холобуру билигин бу көстө турар хаартыскаларга көрөҕүт. Бу айылҕа оҕолоро мэлдьи объектив иһигэр эрэ сылдьыбакка, аппараты, техниканы сэҥээрэн, дьиктиргээн көрө-истэ туралларын фотограф хаартыскаҕа түһэрэн, киһи эрэ санаатын көтөҕөр, сэргэх кадрдары хаалларбыт. Дьэ кырдьык сэргэх кадрдар. Онтон туран кырачаан көрөөччүлэрбитигэр уонна кинилэр төрөппүттэригэр үөрүүлээх сонун ол курдук Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаала саҥа ойуулуктары таһаарда. Бу күннэргэ Саха телевидениетин ханаалын сайтыгар саҥа ойуулуктар таҕыстылар. Ол курдук ханаал сакааһынан Мичил уонна Айта, Сайдам, Кулунчуктар, Арай биирдэ ойуулуктара оҕолору үөрдээри бэлэмнэр. Итиэннэ үс куоска Тима уонна Тома ойуулугу тылбаастаатылар. Саҥа ойуулуктары түннүк.ру сайтыгар уонна Түннүк Саха Kids YouTube ханаалыгар көрүөххүтүн сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, бу этиллибит ойуулуктар түннүк.ру сайтка киирдэ. Онон оттон киирэҥҥит бу сигэнэн эһиги оҕолоргутугар сахалыы ойуулуктары көрдөрүөххүтүн сөп. Ахсынньы 13 күнүгэр диэри Дьокуускай аэропорда хойуу тумантан сылтаан хааччахтаах тэтиминэн үлэлии олорор. Рейс расписаниетын халлаан туругуттан көрөн көннөрөллөр эбит. Бэҕэһээҥҥи туругунан Сибирь уонна Якутия авиакомпаниялар рейстэрэ оҥоһуллубут. Ол эрээри Якутия авиакомпания Красноярскай куораттан кэлэр рейсэ билигин тохтотуллан турар. Көтөр түһэр балаһаҕа күн-дьыл туругунан көстүү 405 метрэҕэ тэҥ диэн бу аэропорт пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Оттон күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги WhatsApp нүөмэрбитин санатыахха, бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги бүгүҥҥү күннээххэ сонуҥҥутун, эҕэрдэҕитин ыыта суруйа олороорун. Быыс буллубут эрэ биһиги эфир кэмигэр ааҕан иһитиннэриэхпит Ньургуйааналыын. Күндү көрөөччүлэр, ыраах тэйимэҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ, салгыы кылгас тохтобулга барабыт. Сэргэх сарсыарда хас биирдии сүрэххэ эрэли үөскэттин, бука бары күммүтүн үөрэ-көтө көрсөбүт. Оттон күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин Степан Константинович Макаров төрөөбүтэ 105 сааһыгар сылын көрсө кини аатынан Чурапчытааҕы гимназия олус киэҥ хабааннаах тэрээһиннэри ыытар. Билигин олортон биир сюжеты көрүөхпүт. Буойун учуутал Саха Миресиева Степан Кузьмич Макаров төрөөбүтэ 105 сылын көрсө, кини аатынан Чурапчы гимназията үгүс киэҥ хабааннаах тэрээһиннэри ыытар. Ол курдук гимназия коллективын көҕүлээһининэн Чурапчы улууһун оскуолаларын икки ардыларыгар ирдиир чинчийэр слет иккис төгүлүн ыытылынна. Манна быйыл барыта 10 оскуола кыттыыны ылла. Оскуола ким аатын сүгэрин ону сырдатыахтаах. Онон буллаҕына кинилэр онно ыыппыт үлэлэрин туһунан кэпсиэхтээхтэр, ону көмүскүүллэр. Уонна биирэ буоллаҕына быыстапканан кэпсииллэр. Уонна бу киниэхэ анаммыт хоһооннорун кини туһунан, киниэхэ уһуллубут хоһоон туһунан уус-уран ааҕыы буолуохтаах. Күрэххэ Афанасий Петрович Илларионов аатын сүгэр Хайахсыт орто оскуолата кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Бу оскуола үөрэнээччилэрэ кыратыттан улаханыгар тиийэ республика сайдыытыгар үгүс кылаатын киллэрбит сүдү киһилэрин аатын мэлдьи үрдүктүк туталлар. Бүгүн поисковый слетка 12 буолан кэллибит. Мин санаабар бу маннык дьаһаллар буолаллара оҕолор дойдуларын историятын үөрэтэллэрин наһаа туһалаах дии саныыбын. Биһиги быйыл Афанасий Петрович Илларионовпыт юбилейдаах оҕуһан сааһа саҥа оскуолабытыгар буолан ааста. Биһиги Афанасий Петровичпытын наһаа өрө тутабыт. Киниэхэ аналлаах улуснай региональный лидер его команда буолан ааһар Илларионовские чтения диэн хоһоон ааҕыларын күрэхтэрэ буолааччылар. Маны таһынан тан өссө дьаһалларбыт элбэхтэр. Холобура, бу эһэ оскуолатыгар үөрэнэр оҕолор кини туһунан ыйыттаха билэллэр. Билэллэр диэнин ааска начальный класс кыһыттан ыйыппыттарын толору эппиэттээбиттэн үлтүмэн представителлэрэ үөрэн аҕай барбыттар этэ. Сүлөт кыттыылаахтара бу тэрээһинтэн үгүһү билэн-көрөн, бэйэлэрин киэн туттар биир дойдулаахтарын ааттарын үйэтитиигэ өссө да үгүс үлэни ыытар баҕа санаалаах тарҕастылар. Бу курдук дириҥ суолталаах, кэскиллээх үлэ өссө да салҕанар. Анна Семенова, Аман Винокуров, Саҥа күн, Чурапчы. Кэскиллээх үлэ өрүү үтүө түмүктээх, оны үчүгэй салҕааннаах буолун диэн сүрэхтэн баҕарабыт, Чурапчытааҕы кэллиэгэлэрбитигэр махтанабыт. Онтон Саха АССР уонна Сахабыт сиригэр архыыбынай сулууспа тэриллибиттэрэ 100 сылыгар анаан Нерюнгринскай муниципальнай архыып көҕүлээһининэн Бириэмэ капсулата диэн акция эстафета тэрийдэ. 200 архыып үлэһиттэрэ баҕа санааларын хайдах үлэлээбиттэрин суруйан, кэлэр көлүөнэҕэ үтүө илдьиттэрин капсулаҕа уктулар уонна бүгүн Национальнай архыыпка 100 сыл харайаларыгар туттарыахтара. Уопсайынан туох диэн этэллэрдии бу капсулаларга инники көлүөнэҕэ суруктары суруйан хааллар эрэгин үтүө үгэс баар уопсайынан былыр-былыргыттан. Онон холобура биһиги ити патриотическай үчүгэй били эдэр ыччаты бэйэҥ историяҕын таптыырга, бэйэҥ дойдугун убаастыырга, уонна дьонуҥ мин кимтэн хааннаахпыный, хантан кэлбиппиний диэн темаларга, вопростарга холобура сүрдээх улахан бу хуолталаах акция буолла диэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэхэ биһиги архыып үлэһиттэрэ бэйэбит историябытын, сахабыт сирин хас биирдии нэһилиэгин, оройуонун историятын харайыһытар дьоннор буоллахпыт дии. Ол иһин холобура биһиги эмиэ 100 сылынан архыып үлэһиттэрэ эмиэ баар буолуохтара. Кинилэр үлэлэрэ эмиэ хайҕана, сыаналана туруо диэн эрэнэн тураммыт, бу биһиги капсулаҕа бэйэбит баҕа санаабытын укпуппут, уктубут. Дьык маннык капсулаҕа биһиги баҕа санаабытын хуруйан уктахпытына 100 сылынан биһиги сиэттэрбит, хос сиэттэрбит булан ыланнар, дьэ биһиги эһээбит, хос эһээбит маннык диэн суруйбут эбит диэн ааҕалларыгар кырдьык даҕаны олус диэн күндү буолар буоллаҕа. Биһиги хаһан эрэ оннук сайыҥҥы лааҕырга кыраһартахпына сылдьыбытым сэ, онно эмиэ итинник укпуппут диэ. Билигин бараммын көрүөхпүн баҕарабын. Оттон хаһан арыйыахтаахытын туккутун? Олох арыллар дьигинэн тута баран көрүөххэ хөп эбитэ буолуо дии. Былааннаабатаххыт 10 сылынан. Онтукайбыт сайылыкка баар. Ыраах баҕайы онно суола иһэ билигин хайдаҕа эбитэ буолла, онно тиийэн ото көрүөххэ билигин көрөр олус интэриэһинэй буолуохтаах. Отто биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтии уонна сөбүлэҥ сиэрэ диэн саха историятыгар уонна аныгы кэмҥэ диэн научнай практическай конференция буола турар. Биһиги ааспыт биэриилэрбитигэр бу туһунан кыратык кэпсэтэн ааспыппыт. Онно бүгүн сиһилии бу конференция туһунан эмиэ билиэхпит. Ону таһынан бөҕү сөптөөхтүк харайыы диэн биһиги айылҕабытын көрө-истэ уонна харыстыы сылдьыахтаахпыт. Тулалыыр эйгэбит ыраас буоларыгар дьулуһуохтаахпыт. Бу манна дьэ тугу гыныахтаахпытый? Бу Дьокуускай куоракка уонна оттон республикаҕа, нэһилиэккэ, сэлиэнньэҕэ баар сыбаалкаларбыт туох буортуну аҕалалларый диэммит кэпсэтиэхпит. Оттон билигин биһиги сюжет көрүөхпүт. Ол курдук ураты дьүһүннээх быһыылаах саха ынаҕа хойуу үүттээҕинэн, минньигэс эттээҕинэн аатырар. Саха сүөһүтүн ынаҕын иитэр Уулаах Хаан сэлиэнньэтин олохтоохторугар олохтооҕугар Анатолий Федоровка биһиги кэрэспэндьиэммит Николай Федоров ыалдьыттаата, сюжет устан кэллэ, сиһилии көрүөххэ. Саха ынаҕыгар тэҥнээх суох дииллэр. Кини аан дойдуга саамай туһалаах дьиэ кыылынан биллэр. Саха ынаҕа кыра уҥуохтаах, атаҕа мууһа кылгас буолар. Тириитэ халыҥ, оттон түүтэ хойуу буолан аһаҕас халлаан анныгар кыстыан сөп. Уулаах аан олохтооҕо Анатолий Иннокентьевич Федоров былырыыҥҥыттан бэйэтин омугун ынаҕын иитэн саҕалаан кэнэҕэскитин саха ынаҕын, сүөһүтүн элбиирин туһугар үлэлиир-хамсыыр. Саха ынаҕа уратыта диэн кини Буллаҕына аһыыра кыра уонна һааҕа да кыра. Уонна оттон таһырдьа аһыырынан кини олох томмот даҕаны, хайаабат даҕаны бэйэтэ оттон сылдьар сүөһү оннук. Онна кини мин сөҕөрүм диэн кини буоллаҕына үүтэ, хойуута үрдээх 9 жира 9% буолар. Жира. Ону буоллаҕына холобура биир ыамы ылаҥын ыам бараҥҥын хайаатаххына икки буолаҥҥын холобура 3 литр үүтү күҥҥэ үс күҥҥэ күөччэттэрнэ сиэххин сөп. Анатолий хаһаайыстыбатыгар уопсайа түөрдантан тахса сылгы сүөһү баар. Кини дьиэ кэргэнэ, оҕолор сиэннэрэ сибиэһэй натуральнай аһы сиэн кыахтаах, уохтаах сырыттахтара. Үгүс саха үүнэн сайдан иһэр ыччаты норуотун төрүт дьарыгар угуйар баҕалаах. Уол сиэннээхпин. Ото ол уол сиэммин буоллаҕына билигин холобура аатаарыттан аатаары дуу, сиэтаары бу хаҕанахтарын хайыыбын уонна то үөрэтэ көрүөм этэ буолла төһөннөн төһө кыалларынан оттолоҕобун ылгыга даҕаны ынахха даҕаны. Анатолий Иннокентьевич дьиэтиттэн тэйэр түгэнигэр ханна эмит барар-кэлэр кэмигэр хаһаайыстыбатын ахтан хас сарсыарда аайы хотунугар үлэлии тахсарын суохтуурун бэлиэтиир. Ото бу сүүлэр көрө киһи үөрэнэ аалар буолар, привычка курдук буолар. О холобура онно манна ити биирдэ эмит тутта күлэйдии дуу, хынньана дуу бардахпына сүөлөбө хаддара дьахан суохтуур онно ахтар курдукпун атта. Бу сыллар устата өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн саха ынаҕа боруода быһыытынан биллэ тэнийдэ. Олус хойуу үүттээх, минньигэс эттээх, ыраас хааннаах саха сүөһүтүн Анатолий өссө да элбэтэр былааннаах. Дьиҥ саха ынаҕын этин, үүтүн амсайбыт киһи эрэ барыта биһириир, сыаналыыр. Николай Федоров, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ кырдьык тыа сиригэр маннык саха ынаҕын, сүөһүтүн көрө-истэр, көрө-истэ сылдьар биһиги биир дойдулаахтарбытыгар эһиэхэ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит өрүү маннык тыа хаһаайыстыбата инникилээх буоллун диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт уонна бу кырдьык тыа хаһаайыстыбата сайдыылаах буоллаҕына биһиги дойдубут, республикабыт эмиэ сайдыылаах буолуо. Бу барыта сибээстээх, бу барыта ситимнээх диэн бэлиэтиэх тустаахпыт. Оттон Дьокуускай куоракка доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо анаан массыынаны ыытарга үөрэтэр саҥа оскуола баар эбит. Оттон билигин маннык оскуола бу Сахабыт сиригэр уонна Дьокуускайга олох суоҕун кэриэтэ бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Массыына ыытарга хааччахтааһын суох буолуохтаах, хас биирдии киһи уруулга олороро кыаллыан сөп. Лидер Прудин автошкола бары өттүн көрөн дьоҥҥо табыгастаах буоларын туһугар үлэлиир. Манна ким баҕара үөрэниэн сөп, чуолаан доруобуйаларынан хааччахтаах дьон үөрэнэригэр табыгастаах гына оҥоһуллубут. Холобур, көрбөт истибэт дьоҥҥо анаан тылбаасчыты ыҥыран үлэлэһэллэр. Автошкола утарыллыбыта ровно биир сыл буолла. Оны бу биир сыл иһигэр ин будан ситиһилээх үлэлээтибит тиһаныбын. Оны хаамын ситиһиибиттэн бу тох доруобуйалары хааччахтаах дьону кытта үлэлииргэ ханаммыппыт бэбит. Оны именно билигин ханнык баҕарар доруобуйата хааччахтаах киһини кытта үлэлиэхпитин сөп диэн. Аата холбура кини глухонемой буолуон сөп, илии татаҕа суох буолуон сөп. Оннук курдук дьоннору кытта үлэлиибит. Холобур, бу класспытыгар анал оннук тэриллээхпит, массыынабыт баар оборудованный специальное ручное управлениелаах. Любой тарбаҕа суох киһиэхэ, элиитэ суох киһиэхэ, таҕа суох киһиэхэ диэн аналлаах массыыналаахпыт. Онон үлэлиибит. Кыһын уһун тымныы күннэри киэргэтэ таарыйа билигин кэлэн үөрэнэргит саамай табыгастаах кэм дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ биһи арай хайын саҕалаатаххытына кыһын күһүн биирдэ бүтүөххүтүн сөп үөрэнэн именно. Ол иһин именно саамай билиҥҥи кэм саамай ордук табыгастаах кэм буолар. Ол иһин барыгытын билигиҥҥи кэмҥэ кэлэн ыҥырабыт үөрэнэргитигэр. Ото илиитэ атаһы дьоннору үөрэтэргэ биир ыарахан буолар. Обычно да дьону үөрэтэргэ, дьону кытта үлэлэһэргэ үөрэтэргэ ыарахан. Но эти хааччахтаах дьоҥҥо массыынабыт анал оборудованиелаах көмө буолар. Бастакы апрельтэн саҥа быраабыла киирбитэ. Ол иннинэ үс этабынан барар этэ. Теория туттараллар этэ, үөрэнээччилэр. Онтон автодром упражненияларын туттараллар уонна үһүс этаба город экзамена. Билигин саҥа быраабыланан икки эрэ этаптаах. Теория туттараллар, ол кэннэ вождение по городу диэн. Урукку туохха маршрут диэн баар эбит буоллаҕына, билигин куорат устун маршрута суох инспектор ханна эппитинэн заданиялары толороллор. Здоровьеларынан хааччахтаах дьоҥҥо чэпчэтии оҥоробут. Элбэх оҕолоох ыалларга, студеннарга диэн анал чэпчэтиилэр бааллар. Лидер Про үлэһиттэрэ этэллэринэн, маннык оскуола Дьокуускай үрдүнэн суох, быйыл сайын устата хаампат атахтара суох дьон үөрэнэн экзаменнары этэҥҥэ ааһан, массыына ыытар быраабы ылан үөрүүлэрэ үгүс. Доруобай дьонтон итэҕэһэ суохтук санаммыттар. Мин бу оскуоланы баар норуодаларынан хааччахтаах дьоннору үөрэтэр оскуоланы көрдьөөммүн булан кэлтим. Өйдөммүн проваллаатым. Ону ба инбэлиит булан бараммын иккистээн сүүрдээрибин манна кэлэммин навыкпын хайаабытым. Восстановление навыков диэн мөллүбүтүм. Уонна инструктордар киийэ киири сыһыаннаар буланнар поддержкалааннар үчүгэй баҕайы. Бастаан сүүрдэрбэр буолатын метр да хамсаппат этим онтон инструктордарым поддержкалааннар төһөмө сүүрдэр буоллум диэхпин сөп. Мин бу оскуолаҕа улахан махталбын тиэрдэбин уонна норуобуйдан хааччыктаах дьоннору үөрэниэхтэрин баҕалар баҕарар буоллахтарына бу оскуолаҕа кэлэн үөрэнниннэ диэн ыҥырабын. Массыына диэн кэрэ көстүүрэ буолбакка, билиҥҥи тэтимнээх олоххо тимир көлө киһи күннээҕи олоҕор куруук туһалаах. Онтон доруобуйаларын хааччахтаах дьоҥҥо чуолкай наада. Онон Лидер Про автошкола маннык ураты дьону күүтэр хас биирдии киһи баҕа санаатын толоруохпут диэн эрэннэрэллэр. Маннык оскуола баар буолбута олус кэрэхсэбиллээх, улахан убаастабылы ылар. Айина Жакова, Александр Колмогоров, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьыгыдьык олус кэрэхсэбиллээх күндү көрөөччүлэр. Онтон туран биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр номнуо эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Итиэннэ Кэбээйи улууһуттан, дьэ бу кэрэ кэскили кыраайтан биһиэхэ сонун кэллэ. Билигин ааҕан иһитиннэрэбит ахсынньы уон күнүгэр Кэбээйи улууһа Куокуй нэһилиэгэр нарыннык намчытык устар Луҥха үрэх аатын сүгэр Луҥха долгуннара үҥкүү бөлөҕө 5 сыллаах үҥкүү абылаҥар уйдаран юбилейнай кэнсиэртэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ бэлэхтээтилэр. Үҥкүүнү Ииһи бииргэ тутан диэн бэйэлэрин иис-уус хаартыска быыстапкаларын туруордулар, эйэҕэстэй эбээлэрбит бэттээхэй дьоһун консервы бэлэхтээтилэр. Куруутун да доруобайдык, чэгиэн-чэбдик сылдьын, өссө да ситиһиилэри, чыпчааллары барыта кэрэ буоллун диэн бу курдук Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгиттэн биһиэхэ олус үчүгэй сонун кэлэн түстэ. Билигин кылгас реклама. Күммүтүн сэргэхтик көрсүөххэ, Саха телевидениетин каналыгар саҥа күн биэрии эһигини уруйдуу айхаллыы көрсөр. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Дьэ билигин биһиги Саха телевидениетигэр бу күн устата ханнык биэриилэр баар буолуохтарын сырдатыахпыт. Ол курдук 11 час 30 мүнүүтэҕэ бу Дьокуускай биэрии таһаарыыларын күннэтэ кэрэхсээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Тапталлаах куораппыт култууратын, биллэр-көстөр дьонун, уопсастыба эйгэтин бэлиэ түгэннэрин куорат олохтоохторун, тэрилтэлэрин, уулуссаларын, пааматынньыктарын историятын сэргээҥ, көрүҥ, үөрэтиҥ диэн ыҥырабыт 11 час 30 мүнүүтэҕэ хас үлэ күнүн ахсын бу Дьокуускай биэриигэ. Ону тэҥэ 12 час сүрбэ мүнүүтэҕэ аһаҕас эпииргэ эйгэ биэриини бүгүн көрөөрүн. Бүгүн эйгэ биэриигэ республикабыт олохтоммута 100 сылын көрсө Саха сирин олохтоохторугар чахчы доруобуйа хараама буолбут Национальнай медицина киинэ быйыл 30 сыллаах үлэтин бэлиэтиир. Ситиһиилэр, эмтээһиҥҥэ саҥа ньымалар, эмтэнээччи сыалын чэпчэтэр сонун киириилэр бу тула кэпсэтиэхтэрэ эйгэ доруобуйа таһаарыытыгар бары салаалар салайааччылара быраастар ыалдьыттыахтара өрүү буоларын курдук сүбэлэрин, этиилэрин этиэхтэрэ. Онон 12 чаас сүрбэ мүнүүтэҕэ бүгүн эйгэ биэриигэ аһаҕас эпииргэ күндү көрөөччүлэрбит холбоноорун. Дьахалламмыт тымныйан уонна уопсайынан бу Дьокуускай куоракка уонна Саха сиригэр уопсайынан бу араас ыарыы бөҕөтө иһин тарҕанна быһылаахчы. Тумуулааһын да баар, дьон өтөллөр даҕаны, онон доруобуйаҕытын олох харыстаныҥ, бэйэҕитин харыстааҥ диэн ыҥырабыт. Уонна ыксаллаах кэмҥэ дьоҥҥо-сэргэҕэ күүс-көмө буолар ООО «Аптека Эмп» эмтиэкэ дьиэҕэ эми-тому аҕалан биэрэр сулууспата. Үлэлиир аныгы сайдыылаах олох биир көрүҥүнэн дьиэттэн-уоттан тахсыбакка, куйаар ситиминэн эбэтэр телефонунан сакаастаан түргэнник эми-тому атыылаһыахха сөп. Онон күндү Дьокуускай куорат олохтоохторо О эмп эмтиэкэ өҥөтүнэн туһанын кинилэр 2000-ттан үөһээ сууммаҕа хакаастаатаххытынан буор босхо дьиэҕитигэр эмкитин тириэрдэн биэриэхтэрэ. Онон бу ахсынньы аам-даам тымныытыгар дьиэҕэ олороҥҥут эһиги төлөпүөҥҥүтүн төлөпүөҥҥүт нөҥүө уонна оттон бу сыһыарыы нөҥүө уонна куйаар ситиминэн эми дьиэҕитигэр аҕалтарыаххытын сөп. Аадырыстара Ленин уулуссатын сэттис нүөмэригэр бааллар, ону тэҥэ Дзержинскай сүүрбэтигэр, Петр Алексеев уулусса 79 нүөмэрдээх дьиэтигэр, ону тэҥэ Кузьмина 34 нүөмэрдээх дьиэҕэ бааллар уонна билсэр нүөмэргит 8924 590 22 00 диэн нүөмэргэ О эмп эмтиэкэтинэн туһанын уонна дьиэҕитигэр ыалдьа сытаҥҥыт олус боростуойдук төлөпүөҥҥүт нөҥүө эһиги араас эми хакаастыаххытын сөп. Күнү көрөөччүлэр онтон салгыы биһиги ханаалбытыгар өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын көрүөххэ тылы кэллиэгэлэрбитигэр биэрэбит. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт үтүө сарсыарданан. Саха СССР тэриллибитэ 100 сыллаах үбүлүөйүн уонна биллиилээх политическай судаарыстыбаннай деятель Исидор Барахов төрөөбүтэ 125 сыллаах үбүлүөйүн көрсө. Үөһээ Бүлүүгэ кыраайы үөрэтээччилэр Кыһыл дружина суолунан айан диэн бырайыагы толкуйдаан, ол иитинэн Ньурба улууһугар тиийэ сырыттылар. Үөһээ Бүлүүтээҕи Кыһыл дружина 1922 сыллаахха Ньурба оборонатыгар кыттыыны ылбыта. Бырайыак кыттыылаахтара дружина суолун батыһан кэлэн, Ньурба оборонатыгар анаммыт пааматынньыкка сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу айан балаҕан ыйыттан саҕаланан баран, Ньурба улууһугар кэлэн түмүктэннэ. Аан бастакы түһүмэхпит диэн Бүлүүгэ баран кэлбиппит. Онно биһиги бу Үөһээ Бүлүүтээҕи дружинабыт суолларынан диэн проегы балаҕан ыйыгар олоххо киллэрбиппит. Онтон бу санаабытын ситэрэммит быйылгы дьыл бүтүөн иннинэ бу Ньурбаҕа Ньурба оборонатыгар кыттыбыт саллааттарбытын, байыастарбытын үйэтитээрибит манна кэлэн турабыт бу. Биһиги кыһыл дружинабыт буолан оттон байыастар манна кэлэннэр оборонаны ылсыбыттара ол иһин. Сыалбыт-сорукпут манан бүтэр, то диэтэххинэ биһиги дружинабыт Бүлүүгэ кыттыбыта уонна бу хаамый улахан кыттыыны ылбыта оборонаҕа буллаҕа дии. Сайдыы аартыгын сырдаппыт сулустар. Маннык ааттаах өссө биир дьоһуннаах кинигэ бэчээттэннэ. Ааптар Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Саха СССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, элбэх кинигэ ааптара Кирилл Павлов буолар. Кинигэҕэ Кирилл Егорович дьон-сэргэ олоҕо тупсарын туһугар бэриниилээхтик үлэлээбит өрөспүүбүлүкэ уонна Бүлүү улууһун патриот дьонун туһунан араас сылларга суруйбут ахтыылара таҥыллан киирдэ. Манна холобур буолар туруу үлэһиттэр айымньылаах олохторо, үлэлэрэ, үүнэр көлүөнэҕэ үтүө сүбэлэрэ сырдатыллар. Саҥа кинигэни билиһиннэрэр дьоро тэрээһиҥҥэ ааптары кытта өр кэмҥэ бииргэ үлэлээбит чугас доҕотторо, кинигэҕэ ахтыллыбыт геройдар оҕолоро, сиэннэрэ кэлэн эҕэрдэлээтилэр, махтаннылар. Икки чаастаах хоруйбута бастакы чааһыгар Бүлүүгэ үлэлээбит дьоннорун туһунан 129 киһи туһунан хоруйбута, иккис чааһыгар 19 киһини ити республикаҕа бииргэ үлэлээбит дьоннорун туһунан Олус үчүгэйдик бэйэтэ бартын версткалаан оҥорон ити дьонугар хаалларыам диэн санаабыта ыраатта. Ити кинигэни оҥорорго былырыыҥҥыттан олох тэринэн ити оҥорбута ити кинигэтин. Геройдарын оҕолоругар биэрэр уонна геройдарыгар биэртэлээтэ бэйэтин экземпляра олох аҕыйах сүүс эрэ ол иһин ити библиотекаларга тириэрдэр диэн эппитэ. Киин куоракка Прометейчик уһуйааҥҥа оҕолору саахымакка үөрэтиигэ семинар буолла. Тэрээһиҥҥэ республика араас муннугуттан биэһэнтэн тахса кыттааччы муһунна. Семинар практикум сүрүн сыала оҕо саадыгар уонна алын кылаастарга дьоҕурдаах оҕолору таба көрөн остуол оонньуутугар үөрэтии. Итиэннэ оҕоҕо сатабылы иҥэрээччилэргэ саахыматы үөрэтии ньымаларын ыйан-кэрдэн биэрии. Көрсүһүүгэ саахымат сайдыытын тула кэпсэттилэр, чуолаан кырачааннары үөрэтиигэ болҕомтону туһайдылар. Кытыычы 15 сылтан дьоҕурдаах оҕолорго анааммыт программалаахпыт. Бу программа биһиэхэ дошкольный уонна начальный класстарга аналлаах. Бу манна сылдьа үөрэнэ сылдьар оҕолор оҕолор тугунан математиканнан уонна ону таһынан буоллаҕына шахматынан дьарыгыраллар тылларынан. Ону шахмакка биһиги үөрэтэрбиттэн улас олус биир улахан ыаллаах. Ол ыала диэн буолар оҕолорго кинилэр мэйиилэрэ хайдыытыгар улахан өҥөлөөх диэн токкуйдаан тураммыт ону үөрэтэбит. Манан сонуну түмүктүүбүт, үүммүт күҥҥэ ситиһиилэри баҕарабыт. Ити курдук күн устатыгар биһиги ханаалбытыгар республика сүрүн сонуннарын сахалыы тылынан тахсарын эһиги көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бука бары аныгы кэмҥэ олорор дьон буоларбыт быһыытынан онтон туохха барытыгар бу култуура баар буолуон наада уонна бу сөбүлэҥ сиэрэ, кэпсэтиини ыытыы дьэ уонна бу дьылыбыай эйгэҕэ хайдах гынан маны курдук култуураны бэйэбитигэр иҥэрэбитий, хайдах бу сөбүлэҥ сиэригэр тиийэбитий, хайдах сөпкө кэпсэтэбитий диэн тиэмэнэн биһиэхэ бүгүн ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук кэпсэтиһии уонна сөбүлэҥ сиэрэ саха историятыгар уонна аныгы кэмҥэ научнай-практическай конференция буолар эбит. Онон сиэттэрэн биһиэхэ история билимин хандьыдаата, медиатор Екатерина Корнилова кэллэ. Үтүө сырданнан. Уонна республикатааҕы медиация киинин толорооччу дириэктэрэ, медиатор Долгуяна Иванова. Үтүө сырданнан. Үтүө сырданнан. Үтүө сырданнан. Дьааспыт сырыыга эмиэ кэлэн барбыккыт, бүгүн хастарда эмиэ биһиэхэ ыалдьыт буолан кэллигит махтанабыт. Сапыттан бу бэйэҕит кииҥҥит туһунан дии Саха сиригэр медиация киинин туһунан көрөөччүлэргэ өссө биир санатыахха хайдах, хаһан арыллан, тэриллэн үлэлээбиккитий? Ыҥырбыккытыгар махтал. Үтүө сарданан телевизорынан көрөөччүлэр. Биһиги бу Саха сиринээҕи медиация киинэ 2010 сыллаахха тэриллибитэ. Онно медиация диэн тугу, медиатор диэн кимий диэни биллэрэр, дьоҥҥо кэпсиир, медиация туохха наадатын, туохха көмөлөһүөн сөбүн кэпсиир туһугар бу маннык сырдатар проектарынан дьарыктанабыт. Эбии үлэбитигэр эбии. Дьиҥнээх үлэбит сүрүнэ диэн бу мөккүөрдээх дьоннор эйдэмнээхтик бэйэлэрэ холобура үҥсүүтэ, харсыыта суох, до суда диэн нууччалыы эттэххэ дии быһаарсыахтарын сөп, мөккүөрдэригэр бу бэйэлэригэр сөп түбэһэр быһаарыныыны ылалларгар көмөлөһүү буолар. Медиатор онно көмөлөһөр. Бу ити эппитим курдук бырайыакпыт сырдатар, үөрэтэр бырайыактарынан дьарыктанабыт. Билигин буоллаҕына как достигнуть мира, учимся договариваться. Ол аата или эйэни хайдах ситиһэбит, сөбүлэһэргэ үөрэнэбит диэн студеннарга, студент доҕотторго диэххэ аналлаах бырайыактаахпыт. Бу лекциялары уонна трениннары студеннарга ыытабыт сэ. Бу республикабыт холбора Намҥа ырыттыбыт, Бүлүүгэ, Сунтаар улууһугар, холбора Сунтаар коллеһыгар ыыттыбыт. Уонна манна бу Арктическай агро университекка, аха, университекка, колледжтарга, күн бэҕэһээ холобура Дьокуускайдааҕы промышленнай колледжка, Десяткин аатынан промышленнай колледжка һырттыбыт. Олох саалга аҕыс студияны мунньаннар үчүгэй баайы кэпсэтии, кэпсээн, оонньуу буолла. Сөп, номнуо үс тахса оҕону холобура бу оҕоҕо Ирсээн диэн тугуй, ирсээҥҥэ хайдах быһыыланыахха сөбүй, хайдах быһыыланар сыыһатын, хайдах ирсээнтэн эйэннэн тахсыахха сөбүй диэн ити ити тула кэпсэтэбит. Сөптөөх суолу ыйан Устудьуоннар төһө сэҥээрэллэр эбитий? Устудьуоннар үрдээҕин сэҥээрэллэр. Аха, холобура чэ бу ирсээн диэн тугуй, ирсээҥҥэ эн хайдах сыһыаннаһаҕын, ирсээн буоллаҕына эн хайдах гынаҕын диэнтэн саҕалаан дьону ырытыһа үөрэтиһэн кэпсэтэбит. Уонна бу бырайыакпыт чэрчитинэн холобура ыйытыы опрос ыыта сылдьабыт өссө кэлэр бырайыактарга өссө ханнык хайысханан үлэлиэххэ сөбүй диэн. Уонна бу бырайыакпыт түмүктүүр улахан дэтэрээһинэ хассын конференция. Дьэ, бу туһунан кэпсэтиэххэ, конференция туһунан сырдатыахха. Бу экраҥҥа көстөр переговоры и культура согласия, история и современность диэн үчүгэй баҕатык сахалыы ити сайа тылбаастаабыккыт кэпсэтиһии уонна сөбүлэҥ сиэрэ саха историятыгар уонна аныгы кэмҥэ диэн. Бу бырайыакпыт биһиги биһиэнэ ити Долгуяна Николаевна эппитин курдук президент фондун гранынан иһинэн ыытыллар уонна биһиги ыччаппытыгар студеннарга ананар. Бу конференция манна хуруллан турар сахабыт сирин сүүс сыллаах республикабыт юбилейгер ананар. Уонна буолар хире биһиги бастыҥ үөрэхпит кыһата кыһатыгар Максим Кирович Аммосов аатынан атын сүгэр Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университекка ученый Зал заседания так. Ученый советы муньяхтыр салатыгар булуқтақ. Аны бу конференцияға хүрбеттен таққа арас тахыннақ докладтар кирдилер. Научный общественность, интеллигенция, общественный тәлтәләртен, оны билен турар студенттар элбэх арас тахыннақы тухтара докладтара кирде. Сөп, бу атыгар этилерин курдук кепсеттихи онна сөбүләң сере ден. Бу сөбүләң сере культура согласие ден. Эти нучалытыгар хыруллаһаджар манна биле научная конференция боларын быһытынан төрүетте научный фундаментальный өрүтө биһи профессор быт Виктор Данилович Михайлов научная концепция философия согласия денге олоғырар. Ол туһунан философтар ме докладтара бу конференция черчетинен иһиллиэхтээх. Конференция бытыгар кытталлар Санкт-Петербургтан революция иннинэ хайдах бу сахалар саха дьоно индикиттен төрүт бу тыйыс условияга олохтоох буоланнар кепсетиһи илии тутуһу сиэрин ньыматын баһылаабыт буоланнар бу хүрбэһи сүйэ хаҕаланыытыгар бу политическай таһымҥа таххан республиканы ситиспиппит диэн итиннэ биһи тумус туттар дьоммут Платон Алексеевич Ойуунускай кини кини манна көрүүлэрин туһунан биһиги поэтессабыт Елена Васильевна Севцова курсуннаах кэпсиэҕэ. Аны Бүлүүттэн Исидор Барахов, Степан Аржаков тустарынан бу национальный архив эмиэ кыттыһан материал ыытан кыттыахтара. Аны Сибирь куораттарыттан Екатеринбургтан кыттыахтара, Новосибирскайтан кыттыахтара, наука билимин доктордара Макар Макарович Яковлев эмиэ манна бэйэтин тус көрүүтүн этиниэҕэ. Онон киэҥ далааһыннаах элбэх өрүтү таарыйар дьэ бу интэриэһинэй конференция буолуо диэн сахабыт дьонун ыҥырабыт. Манна ссылката баар, киирэн көрөн, истэн эбии билиитте ылыныҥ уонна сахабыт сиринэн сирин туһунан өйдөбүл кэҥээтин бу медиацияны, потому что хаҥа хаҥа өттүгэр аныгы өттүгэр аныгы чааһыгар бу медиацияны кытта ситимнэнэр. Екатерина Ивановна, Долгияна Николаевна бу хастарда кэлэн конференция туһунан сиһилии кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Онон сэҥээрбит көрөөччүлэр эһиги хассын бу үрдүк үөрэх кыһатыгар ЯГУ кыһатыгар, ЗУФУ кыһатыгар тиийэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Тус бэйэм олус интириэһиргээтим дьэ бу медиация диэн уопсайынан олус интириэһинэйбит уонна бу тиэмэ кырдьык үгүс киһини таарыйар аныгы кэмҥэ олус наадалаах диэн бэлиэтиэх тустаахпыт. Онтон салгыы бу Золотник Саха сирин саамай бастыҥ ювелирнай салоннарыттан биирдэстэрэ буолар дии. Оннук. Золотник ювелирнай маҕаһыын салоннарыгар көрүөхтэн кэрэ эгэлгэ бэйэлээх киэргэллэри булуоххут. Ол курдук манна 170 тыһыынчаттан тахса араас ураты оҥоһук баар эбит. Эбэн этэр буоллахха, Золотник ювелирнай маҕаһыын саҥа дьыллааҕы чэпчэтии биллэрдэ, сиһилии кэлэр сюжекка көрөбүт. Бэлэх көрдөөһүнэ саҕаланна. Чугас дьоҥҥутугар тугу бэлэхтиигитий, былааннана сылдьаҕыт дуу? Ото бу дьэ кыыспынаан кэллибит, маҕаһыыннарга кэккэриэһэ дьэбит. Ото билбэтим көмүс туу, билбэтим Үрүҥ көмүс. Үрүҥ көмүс, онно бээлэригэр наадалаах оҕус туохтарылаһатыыбыт кыргыттарга туһалаах, үйэлээх буоллун диэмит онно. Оттон тугу баҕарбыттарынан ыйытан баран бэлэхтиир киһи. Бэтимэ, бэһэлэх индиэби кудукча, хаяччы. Саргылаах Саҥа дьыл бырааһынньыга буолара номнуо чугаһаата. Онтон бу Саҥа дьыл алыптаах түүнүгэр чугас дьону үөрдэр бэлэх бэлэмнээһинэ арааһа үгүс дьоҥҥо саҕаланнаҕа буолуо. Золотник ювелирнай маҕаһыын бу сүпсүлгэннээх күннэргэ атыылаһааччыларга бырааһынньыктааҕы чэпчэтии оҥордо. Сылы түмүктүүр аам-даам тымныылаах ахсынньы ыйбыт ортолоһо оҕуста. Бу ураты тыыннаах ый хас биирдии киһиэхэ остуоруйа алыбар угуйар. Ювелирнай оҥоһуктан күндү бэлэх суох диэн этиини бука ким да утарбата буолуо. Ханнык кэрэ аҥаар киэргэлтэн акаастаныай. Золотник ювелирнай маҕаһыын эгэлгэ бэйэлээх эриэккэс быһыылаах көмүс оҥоһуктара хайа да дьахтар сүргэтин көтөҕөр, кэрэ сэбэрэтин ситэрэн биэрэр аналлаах. Биһи золотниктар 75 быраһыҥҥа дылы чэпчэтии оҥоробут. Бу холобура комплект аметистаах кыһыл көмүс 34 тыһыынча болар. Хайа да кэрэ аҥаары көмүс уонна күндү таас дьоллуур үөрдэр. Золотник ювелирнай маҕаһыын салоннара куорат бары кэриэтэ атыы-эргиэн кииннэригэр баара олохтоохторго уонна ыалдьыттарга олус табыгастаах. Бу маҕаһыыннарга Саҥа дьыллааҕы коллекция атыыга таҕыста. Ону тэҥэ золотниктар атыылаһааччыларга олус кэрэхсэбиллээх этиилэрдээхтэр. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан бу маннык карталаах дьоннорго эбии 20 бырыһыан чэпчэтии көрүллэр. Сөбүлүү көрбүт киэргэлгин тутатына ылах суоххун баҕараҕын. Оччотугар золотник салоннарыгар саҥа сүүрээн, хас биирдии атыылаһааччыга кыра-кыралаан төлүүр кыах баар буолла. Саҥа 2023 сылы саҥа көмүс киэргэллээх көрүс. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит Золотник маҕаһыыныгар, ювелирнай маҕаһыыҥҥа эһиги Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри күндү чугас дьоҥҥутугар тиийэн бэлэх ылаҥҥыт бэлэх диэххэ Саҥа сөп. дьылы үөрэ-көтө көрсүөххүтүн сөп. Оннук. Дьэ билигин биһиги бөҕү сөптөөхтүк туһаныы, харайыы, тулалыыр эйгэбитин харыстыахха диэн тиэмэлээх кэпсэтиэхпит. Ол курдук 2019 сылтан бары билэрбит курдук дойду үрдүнэн бөҕү сөптөөхтүк туттуу, туһаныы сокуона ылыллан үлэҕэ киирбитэ. Бүгүн биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит. Ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Василина Васильевна Портнягина дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба сайдыыга киинин кытаанах бөх боппуруостарыгар салаа сүрүннүүр исписэлииһэ үтүө сырданан. Уонна Мария Егоровна Чирикова Саха Республикатын экология министерствотын экологическай куттал суох буолуутугар департамент сүрүн исписэлииһэ үтүө сырданан. Дьэ күндү ыалдьыттарбыт ыҥырыыбытын ылынан бүгүн сарсыарда биһиэхэ ыалдьыты кэлбиккитигэр эһиэхэ бука диэн махтал буоллун уонна бу Василина Васильевна кылгастык сокуон туһунан сырдатыахха дии көрөөччүлэргэ хайдах үлэлиирий билигин Сахабыт сиригэр туох үлэ бара турарый бу сокуон тула? Үтүө күнүнэн 2019 сылтан бүтүн дойду үрдүнэн бөҕү сөптөөхтүк туһаныы дьаһанар сокуона ылыллан билигин республика үрдүнэн бөҕү кытаанах бөҕү именно сөптөөхтүк хомуйуу уонна тиэйии үлэтэ барар турар. Ол курдук республика үрдүнэн 11 региональный оператор үлэлии сылдьар 12 зонан арахсан Чокадан төрөөп булахха региональный оператор диэн кытаанах бөҕү анал бактартан полигоннарга тиэр эппиэтинэстээх тэрилтэ буолар. Ону таһынан олохтоох Олох коммунальнай хаһаайыстыбатын министерствотын салалтатынан туох баар ирдэбиллэргэ эппиэттиир саҥа полигоннары уонна кытаанах бөҕү обработкалаан таһарар гына, ол эбэтэр туттуллубут маллары иккистээн туһаҕа таһарар гына саҥа объектары тутааһын уонна бырайыактааһын үлэтэ бара турар. Бу саҥа объектар тутуутун былаана барыта территориальнай схеманан баһараллар. Ол курдук 2030 сылга дылы республика үрдүнэн 203 быстах кэмҥэ кытаанах бөҕү мунньар пууннар баар буолуохтара. 29 обработкалыыр комплекстар, 14 саҥа полигоннар уонна ону таһынан 15 тутатына бөҕү уматар оборудование туруохтара. Отон бу? Кытаанах бөх диэн онно туох-туох киксэрий? Кытаанах бөх диэн бу киһи күннээҕи туттар туга. Маҕаһыынтан холуур күн аайы атылаһар продуктабыт тобоҕо, бу телевизордэрбит туттар малуоссанымса кытаанах бөх диэн нучалыы эттерде нучалыы эттэххэ твердое коммунальное отходы. Ата бу саҥа объектар тутуллаллара туохха билигин туһалааҕый уонна те барыбытыгар Саха Республикатыгар бу Дьокуускай куораппытыгар сыбаалкабыт баар сэлиэнньэлэргэ, нэһилиэктэргэ сыбаалка бөҕөтө сытар. Билигин бу саҥа объектар, полигоннар тутулла тураллар диэтигит. Туох уратылааҕый? Бу манна чуолкайдаан этэр буоллахха, саҥа объектар туохха наадалааҕый диэн да. Билиҥҥи туругунан региональнай оператордар туох баар бөҕө барытын свалкаларга, уруккуттан нэһилиэк аайы баар свалкаларга тиийэ олороллор дии. Аны тиэллибит бөх тиийэн туох даҕаны обработканы ааспакка эрэ Чуо эттэххэ навалым барыта сүөкүнэн иһэр. Кистэр буолбатах билигин республика үрдүнэн хэттэ эрэ ирдэбилгэ эппиэттиир полигон бар. Онтон Атын свалкалар дэлби туолан сайын аайы мунньуллубут бөх умайан да сабыллар эрэ кыахтаахтар. Бу айылҕаҕа бортута диэн олус улахан буллаҕа дии инник свалкалар. Оннук ээ. Мария Егоровна, то бу свалкалар дии билигин нэһилиэккэ сэлиэнньэҕэ ти свалка бу паар диэти бу Дьокуускайга ти Бүлүүскэй тракка эмиэ улахан свалка бар Дьокуускай куоракка. Бу маны сабарга хайдах туох үлэтэ ыытылларый уонна бу туох буортуну таһаарыһытарый? Саха сиригэр билигин хас биирдии нэһилиэккэ свалка баар. Билиҥҥи туругунан 473 буолла. Онтон бу Василина Васильевна эппитин курдук хэттэ эрэ хокуоҥҥа эппиэттиир кыахтаах. Атыттара барыта билиҥҥи туругунан барыта уже хабыллыбыт буолуохтаахтар. Билиҥҥи кэмҥэ хабыахтаахпыт. Саҥа полигоннар тутулуннулар даҕаны биирдии-биирдии ол урукку свалкалары хабыахха наада. Тоҕо диэтэр даже бу Бүлүүскэ тракка баар свалкабыт кини бэйэтин үйэтин муҥаан там араас бөх, эмп, ас тобоҕо мунньуллан, онтукайбыт сытыйан, сылтан сыл аайы умайара элбээн, салгыны да киттитэрэ уонна ууну даҕаны сир аннынааҕы уулары өрүспүтүгэр даҕаны онтукайбыт түһэрэ, киттитэрэ элбээн иһэр. Онтукайбыт сылтан сыл аайы бэргээн иһиэҕэ, атын да улуустар киэннэрэ онтукайдара сотору биллиэҕэ. Оччоҕо да ити саҥа полигоннары хас нэһилиэк аайы тутабыт дуу эбэтэр бу улууска биирдии полигон баар буолар дуу ити өттүнэн хайдах буоларый? Ити мааҕын эппитим курдук бу саҥа объектары тутуу былаана барыта территориальный схеманан баараллар дии. Ол курдук хас улуус аайы биир основной полигон баар буолуо диэххэ Онтон нэһилиэктэргэ быстах кэмҥэ бөҕү мунньар пууннар. Сөп. Уонна били сортировка үлэтэ ыытыллар буолан, бу кытаанах бөҕү туспа арааран, бу аһы-үөлү туспа арааран, ону барытын иккистээн барытын туһаҕа таһаарар. Туһаҕа таһаарар. Оттон бу маннык объектар хаһан үлэҕэ киирэр былааннаахтарый? Бу саҥа Уонна ханна тутуллуохтаахтарый? Бу саҥа объектарбыт 2030 сылга дылы барыта киириэҕэ. Билиҥҥи туругунан буллаҕына 15 үлэ бара турар. Саҥа объект үлэтин тутуута. Олортон Мирнэй, Ньурба, Бүлүү, Нерюнгри, Алдан, Уус Алдан улуустарыгар саҥа бырайыактааһын бара турар. Биэс хоту улууска республика бюджетин нөҥүө ааһар конкурс түмүгүнэн саҥа бу бөҕү тутатына уматар оборудование туруорааһын бара турар. Уонна бу билэрбит курдук Дьокуускай куоракка саҥа полигоммут бырайыага сүрүн государственнай экспертизаны ааһан быйылгыттан үлэтэ күргүөмнээхтик бара турар. Булан быһыытынан эһиил 2023 сылга киириэҕэ диэн эрэнэбит. Олус үчүгэй. Отто бу урукку сыбаалкалартан эмиэ ону ыраастыахха наада буолуо дии. Били урут били мунньуллан-мунньуллан элбэх баҕайы бөх мунньуллан ыппытын эмиэ ол сортировкалаан барытын били арааран хайыкка наада буолуо дии тубу экология өттүнэн көрөр буоллахха. Саҥа полигоннар тутулуннахтарына уруккулар, урукку свалкалар рекультивацияланыахтаахтар. Ол аата кинилэри хокуҥҥа эппиэттиир технологиянан биһик Боростуойдук эттэххэ көмөбүт. Хас да слой ууну ыыппат слой баар буолуохтаах. Үһээ өттүгэр буоллаҕына эмиэ оннук ууну ыыппат слой хайаан баран буор кутан, үрдүгэр от үүннэрэн, урут онно ойуур буоллаҕына ойуурга ылы чөлүгэр түһэриэхтээхпит. Дьэ уоннаттан кэпсэтиибит бүтэһигэр бэйэҕит санааҕыт дии дьон-сэргэ бу тулалыыр эйгэтин, айылҕаны харыстыыр туһугар тугу гыныахтаах диигитий? Кылгастык биир мүнүүтэлээхпит. Хас биирдии киһи бэйэтиттэн хаалыахтаах. Билигин бэйэбит кыайарбытынан, холобура, хас биирдии киһи дьиэтигэр бэйэтин бөҕүн наардыыртан хаалыан сөп. Картон, стекло, пластик биһиэхэ билигин саха сиригэр тутан эрэллэр. Тааһы буоллаҕына эһиилгэттэн 2023 сылтан ыла тутуохтаахтар. Онтукайбытын бэйэбит дьиэбитигэр сууйан, туспа мунньан анал баактарга ылан туттардахпытына тэрилтэлэргэ тэрилтэлэр анал тэрилтэлэр ыланнар сырье оҥостон иккистээн туттуохтарын сөп буолуо. Дьикырдьык маннык гыннахха биһиги дойдубут ыраас буолуо диэн эрэнэбит уонна кырдьык олус туһалаах үлэни ыыта сылдьаҕыт эһиги эһиэхэ улахан махтал буоллун уонна маннык курдук биһиги республикабитигэр бу бөҕү иккистээн табаар гынан таһааран кэскиллээх дьыала оҥоһуллуо диэн эрэнэбит. Кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин үүммүт күн үтүө сурахтаах буоллун, өссө төгүл үтүө сарсыарданнан Саха сирэ. Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үүһэ көрөйдө, күлүмнүү күндээрдэ диэн туран, сахалыы сайаҕас саҥанан саҥа күн биэриитин биһиги салҕыыбыт. Күндү көрөөччүлэр, бу күн устата күҥҥүтүн кыаллар сатанар буоллаҕына саха телевидениетин кытта бииргэ атаарыҥ уонна бүгүн үлэ күнэ буолар. Үлэһиттэргэ эһиэхэ таһаарыылаах, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Уоннаттан биһиги олус үчүгэй биэрии көрүөхпүтчи. Оннук, биһиги буллаҕына нэдиэлэбит оройо үүннэ дии. Онон оттон сэргэх сэрэдэни эһиги олус сэргэхтик атаарыаххыт диэммит этэн туран бүгүн киэһэ 10 чааска биһиги ханаалбытыгар олус үчүгэй биэриини көрүөххүт. О, Бүлүү сулус вальса өрөгөй төлөнүм Сүрэхтэн сүппэт норуот таптыыр ырыаларын ааптардара, Саха Республикатын мелодистарын сойууһун чилиэнэ, поэт, прозаик, публицист Александр Алексеев Маай Майгы айар үлэтигэр анаммыт Биллэр уонна биллибэт Маай Майгы биэриини бу киэһэ эһиги 10 чааска биһиги ханаалбытыгар көрүөххүт. Автор Маай Майгы айар үлэтигэр анаммыт үбүлүөйдээх киэһэ бу субуотаҕа ахсынньы 17 күнүгэр Саха театрыгар ыытыллар. Үйэлээх ырыалар автор авторын кытта саха эстрадатын артыыстара кыттыылаах ырыа иэйиилээх киэһэтэ бу киэһэ ахсынньы 17 күнүгэр бэлэхтэниллиэҕэ. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн киэһэ 10 чааска Маай Майгыга анаммыт биэриини көрөргүтүгэр Айар ыҥырабыт. куттаах бэйэтэ этэринэн романтик дууһалаах Александр Алексеев Маай Майгы аатын биһиги истэбит, кимин билбэппит. Биллэр айымньылардаах биллибэт автор кини кимий? Кини олоҕун дьоҕур, дьаныар, кэлии-барыы, сүүрүү-көтүү, баҕа санааны сыалы-соругу ситиһии диэн өйдөбүллэринэн ойуулуохха сөп. Оннук үлэннэн үлүһүйэр, иэйиинэн дуоһуйар киһиттэн киһи элбэҕи истиэн баҕарар. Дьэ кырдьык олус үчүгэй биэрии буолаары турар, көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Күнү көрөөччүлэр, онтон халлаан туруга хайдаҕый салгыы билсэбит. Спонсор прогноза погоды – ювелирный дисконт-центр. Всегда низкие цены. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга күнүскү бириэмэҕэ 38 төрдүн аҕыс, Ленинград улуустарыгар төрдүн үс төрдүн сэттэ, Соҕуруу улуустарга 32, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 137, Өлүөнэ ылын тардыытынан 443, Арҕаа улуустарга 136, Халыман Дигир улуустарыгар 106, Дьааҥыга 29-39, Хотугулуу арҕаа улуустарга күнүскү бириэмэҕэ 17-29 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 48 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ биоһон 45 градус тымныы буолара күүтүллэр. Впервые в Якутске. Золотые украшения по эконом-ценам. Ювелирный дисконт – это постоянные скидки. Минус 70% на все золото. Это обмен украшений на новые. Ювелирный дисконт – это всегда низкие цены. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биир саҥа чаас үүннэ. Бу чааска биһиги оонньуулаах буолуохпут. Онон харыс тэҥҥит халбарыйбакка биһитин кытта бииргэ буола олороорун. Оттон билигин сарсыардааҥы сонуннары истиэхэй. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Татьяна Филиппова. Анал байыаннай операцияҕа кытта сылдьар саха саллааттарыгар республикатааҕы суһал штаб төрөөбүт улуустарын хаһыатын тиксэриэҕэ. Бу туһунан олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Дмитрий Лепчиков брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Улуус хаһыаттарын таһынан сулууспалыы сылдьааччыларга Саҥа дьыл иннинэ бородуукта наборун тиксэриэхтэрэ. Бастакы партияны номнуо ыыттылар диэн Дмитрий Лепчиков эбэн эттэ. Итиэннэ саллааттартан киирэр сайаапканы учуоттаан, наадалаах малы-салы атыылаһан ыыта туруохпут диэн брифиҥҥэ бэлиэтээтилэр. Дьокуускайга өрөспүүбүлүкэ муниципальнай архыыптарын үлэһиттэригэр идэ таһымын үрдэтэр үөрэх ыытылла турар. Мустубут исписэлиистэр уопуттарын атастаһаллар, саҥа сонун ньымаларга үөрэнэллэр. Тэрээһин өрөспүүбүлүкэтээҕи архыып сулууспата тэриллибитэ 100 сылыгар туһуланна. Киэҥ далааһыннаах үлэ түмүгэр кэлэр сылтан нэһилиэнньэ интириэһиргиир докумуонун муниципальнай архыыптартан эмиэ булар кыахтаныахтара. Бэлиэ түгэн иитинэн өрөспүүбүлүкэ архыыбын историятын көрдөрөр хаартысканан быыстапка туруоҕа. Ону тэҥэ электроннай ыйынньык тахсара былааннанар, итиэннэ кэм капсулата акция тэриллиэҕэ. 2022 сылтан саҕалаан информационнай цифровой информационнай стратегияҕа олоҕуран АИС ЛР архив диэн электронный системаҕа киирэн үлэлээн эрэбит. Бу система Бу системаҕа биһиги туох баар харалла сытар докумуоннарбытын барытын 2030 сылга дылы оцифровкалаан киллэриэхтээхпит. Бу үлэбит сыала-соруга диэн Россия хайа баҕарар муннугар олорор киһи, чинчийээччи, архыып докумуонугар наадыйааччы киһи дьиэтиттэн олорон эрэ архыып докумуонун булан көрүөн сөп. Идэ көдьүүһүн үрдэтэр сыалтан сыл бастыҥ педагог библиотекэрэ диэн республикатааҕы күрэҕи тэрийэн ыыттылар. Тэрээһин икки түһүмэхтэн турар. Бастаан кэтэхтэн кыттарга уопсайа сүрбэ сайаапка киирбит. Манна кыттааччылар сырдатар методика матырыйаалын билиһиннэрбиттэр. Ону дьүүллүүр сүбэ наардаан уон улуустан 11 кыттааччыны икки туурга таһаарбыт. Быйыл бу күрэх бэһис төгүлүн ыытыллар. Итиэннэ Ийэ сылыгар ананар. Выставка тэрийбиттэрэ, выставкалара сүрдээх интэриэһинэй. Биһиги бэҕэһээ көрөммүт бу библиотека оскуола киэнэ хайа өттүнэн сайдан иһэрин, ону таһынан дьиэ кэргэҥҥэ ааҕыыны тэрийии, бу библиотека нөҥүө хайдах тэриллиэхтээҕин уонна хайдах тэриллэ турарын көрдөрөр бэйэлэрин опыттарыттан үлэлэрин көрдөрдүлэр. Бүгүн сүрдээх интэриэһинэй эмиэ күрэх көрүҥэ буола турар. Ол курдук педагог-библиотекарьдар оҕолору кытары уруогу хайдах тэрийэн ыыталларын оҕолору кытары дистанционно үлэлии олороллор. Сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Федор Попов дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас Баатаратыгар Ийэ скверин арыйдылар. Бу бэлиэ бырайыак Дьоруой төрөөбүтэ 101, Саха АССР тэриллибитэ 100, итиэннэ республикаҕа Ийэ уонна улууска бигэ туруктаах дьиэ кэргэн сылларыгар ананна. Нэһилиэк киинигэр Дьоруой ийэтигэр Парасковья Поповаҕа анаммыт Герой ийэлэр ааттарын үйэтитэр, ытык-мааны ийэлэргэ сүгүрүйэр сквер олохтоох нэһилиэнньэ көҕүлээһининэн оҥоһуллубут. Өйдөбүнньүк сквергэ нэһилиэк түөрт герой ийэтэ, Аҕа дойду Улуу сэриитигэр үстүү оҕолорун атаарбыт ийэлэр, огдообо хаалбыт тыыл бэтэрээннэрин ааттара суруллан киирдэ. Ийэ оҕотунаан турар пааматынньыгын улуус олохтооҕо Дьулустаан Марков толкуйдаан оҥордо. Ийэ скверэ биһиэхэ ананар бу дьоруойбут Федор Кузьмич Попов ийэтигэр, онуттан бу герой ийэлэргэ диэн. Онуттан сквербитигэр биһиги ахтан ааһабыт сэрии сылларыгар огдообо хаалбыт тыл бэтэрээннэригэр, онуттан бэйэбит элбэх оҕолоох ийэлэрбитигэр сүгүрүйэн туран бу памятник оҥордубут. Бу кэмҥэ сонуну түмүктүүбүт, тылы салҕыы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Күндү көрөөччүлэрбит сахалыы тылынан тахсар сонуннары көтүтэн кэбиспит эбит буоллаххытына як сүрбөтүөт.ру ону тэҥэ НВК онлайн диэн сайтпытыгар уонна социальнай ситимнэрбитигэр киирэн ааҕыаххытын сөп. Онтон бу илиибэр мин бэлэх тутан турабын. Бу бэлэҕи ким эрэ биһиги көрөөччүлэрбититтэн бүгүн сүүйэн ылыаҕа биһиги илиибититтэн. Ол курдук биһиги оонньуу биллэрэбит. Аха. Таабырын буолар болҕойон истэ бит сарсыарда аайы сыанан тэбэнэр баар үһү. Бу тугуй? Өссө биирдэ хатылыыбыт. Сарсыарда аайы сыанан тэбэнэр баар үһү. Биһиги бирииспитин көрдөрүөххэ расколон Көрдөрүөххэ бу Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа бэйэтин брендовай чааската буолар. Бу чааска эһиги биир киһи кыайыылаах куукунатыгар тиийэн миэстэтин булуоҕа. Дьэ кытаатан кытаччы көрүҥ, сөптөөх хоруйу биэрэ охсуҥ бу экраҥҥа көстөр WhatsApp нүөмэргэ эһиги сөптөөх хоруйдаргытын күүтэбит. Дьэ салгыы биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит сарсыарда аайы гороскоп сүбэтин, ыйыыларын күүтэр, көһүтэр. Онон билигин бу чааска эһиэхэ анаан гороскобу таһаарабыт. Хой бэлэлээхтэр сарсыардаттан күҥҥүн үчүгэйдик былааннан, туох эрэ саҥаны саҕалыыр, үлэлиир кыах көһүннэҕинэ аккаастаныма. Бу күн эйигин ыраас санаалаах дьон тулалыыллар. Оҕус бэлиэлээхтэр олоххор кытаанах тургутууну ааһыаххын сөп, онон сэрэхтээх уонна болҕомтолоох буол. Уустук түгэҥҥэ аттыгар өйүүр, өйдүүр дьон баар буолуохтара. Инникигэ эрэллээх буол диэн сулустар эйэхэтэллэр. Игирэлэр хас да өрүттээх дуогабар түһэрсэргэ барыта табыллыыһы, дьиэҕэр-уоккар кыра бытархай кыһалҕа баар, ону сып-сап быһаар. Араак бэлиэлээхтэр бу күн үүммүт үтүө түгэни мүччү тутума, үс болҕомтону аҕа саастаах дьоҥҥо уур, ордук төрөппүттэргэр. Хахай бэлиэлээхтэр хорсун сытыы буоларга дьулус, дьон тылын истимэ, бэйэҥ күүскэр эрэн. Сулустар дьону кытта сыһыаҥҥа улахамсык буолума диэн сүбэлииллэр. Кыыс бэлиэлээхтэр эйигин долгутар түгэни эрэнэр чугас киһигэр аһаҕастык эт, соһуччу ким эрэ эйиэхэ көмөлөһүөҕэ биитэр төттөрүтүн туһата суох сүбэ ылыаххын сөп. Ыйааһын бэлиэлээхтэр тылгын-өскүн тириэрдэр ураты дьоҕургун туһаннаххына дьыалаҥ-куолуҥ барыта сатаныа, олус кырдьыксыт буоларыҥ улахан дьыалаҕа таҥнары тардыан сөп. Скорпион бэлиэлээхтэр бииргэ үлэлиир дьонуҥ араастаан албыннаан холуннарыахтарын, кэннигиттэн саҥарыахтарын сөп. Тулуурдаах буол, киэһэтин чуумпуга олорон сынньан, туһалааҕынан дьарыктан. Охчут бэлиэлээхтэр өйгүн-санааҕын түмэн, үпкүн-харчыгын аах, хороскуопкун суоттаа. Ыраах айаҥҥа турунарга бэртээхэй күн, тимир көлөлөөх буоллаххына, суол быраабылатын кэспэтиҥ ордук. Чубуку бэлиэлээхтэргэ элбэхтэ үлэлээ диэн сулустар этэллэр. Биир да түгэни ыһыктыма, үпкэ сэрэхтээх буол. Баар кырдьык утары охсуһуоҥ, эн сүрүн соругун орто сүнньүн булуу. Оччоҕо дьиэҕэр-уоккар ураты кэрэйгэ олохсуйуо. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр толкуйдаабыккын олоххо киллэр, хорсун буол, толлума. Улахан тэрилтэҕэ үлэлиир буоллаххына ситиһиилэниэҥ. Күүскүн-уоххун харыстаа. Балыктар бу күн эн тылгын дьон олус чугастык ылынар, онон тылгынан оонньоомо, күннээҕи былааныҥ ыһыллар кутталлаах, онон улаханы былаанныыр наадата суох. Күнү көрөөччүлэр бу түгэҥҥэ тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук Ника диэн пуонда дьиэтэ суох ыттарга уонна куоскаларга көмө буолар Санта для хвоста диэн саҥа дьыллааҕы аһымал акция биллэрбит. Акция сыала Москуба куоратын дьиэтэ суох хаалбыт анал кииҥҥэ баар биоһон тыһыынчаттан тахса дьиэ кыылларыгар ас хомуйуу буолар. Уопсайа 100 туонна ыт уонна куоска аһылыга хомуллуохтаах, харчынан таһаардахха бу 10 мөлүйүөн солкуобайга тэҥнэһэр эбит. Манна анаан анал сайт арыйбыттар эбит, онно дьон төһө кыалларынан харчы эбэтэр кууһунан кыыл аһын пуондаҕа туттарын сөп. Билигин онно 276 киилэ аһы хомуйбуттар эбит. Бу акция үгүс регионнэргэ олор ахсааннарыгар биһиги региэммитигэр холобур буолара саарбаҕа суох. Куруктор, наһаа үчүгэйдэрди. Чара аны иккис сонуҥҥа киирэбит. Ол курдук Курскай уобалаһыгар саҥа дьыллааҕы салюту ытары боптулар. Бу туһунан эрэгийиэн баһылыга Роман Стартовой иһитиннэрдэ. Ахсынньы 12 күнүттэн бу эрэгийиэҥҥэ салюту ытары сэргэ пиротехника атыыта эмиэ тохтуур. Бу бобуу тохсунньу түмүктэниэр диэри баар буолуоҕа. Сыала Курскай уобалас дьонун сэргэтин харыстааһын, тыастан, уустан хаххалааһын буолар. Итиэннэ Австралия Мельбурн куоратыттан дьиэ попугайа босхо баран мэниктээн үөһээ этээстэн иһиттээх сибэккилэри уулуссаҕа быраҕаталаабытын видео устубуттар эбит. Кинини олохтоохтор номнуо какаду күлүгээн диэн ааттаабыттар. Төһө да дьон интириэһин болҕомтотун тардыбытын иһин, дьэ бу видео олус диэн тарҕанна. Сэп күндү көрөөччүлэр, бу курдук биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктээтибит, салгыы тохтолго барабыт. Үөрүн-көтүн, күлүм аллайын, мичик аллайын эһиги саҥа күн биэриитин көрө, истэ олороҕут. Ото бу чааска үлэлэригэр, үөрэхтэригэр баран эрэр көрөөччүлэрбит эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Сотору кэминэн биһиэхэ юрист кэлиэҕэ, ол курдук Тихон Дорбидонтов хас Сэрэдэ аайы биһиэхэ кэлэн бэйэтин сүбэтин этээччи онон күндү көрөөччүлэрбит аһаҕас эпииргэ үлэлиирбитин умнуман эһиги тустаах ыйытыыларгытын биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйа олороорун. Хабалаҕа киирбэт туһугар диэн тиэмэнэн бүгүн кэпсэтиэхпит. Тихон Дормидонтов сүбэтин болҕойон истээриҥ. Сөп, онтон Бүлүү улууһугар ыалдьыттыахха, онтон биһиэхэ кэллиэгэлэрбититтэн сюжет кэллэ. Улуус нэһилиэктэрин икки ардыларыгар ыытыллар Сайдыы түмсүү бастыҥ түөлбэтэ фестиваль сыл устата ыытыллар уонна ол курдук култуура, спорт, онтон атын көрүҥнэринэн ыытыллар күрэх түмүгэ сыллата тахсар. Манна спортивнай күрэххэ барыта 12 көрүҥ киирэр. Ол курдук Бөкчөҥөө нэһилиэгэр хамаандалар спортивнай күрэх 9 көрүҥүгэр төрүт оҕунан ытыыга кыраҕы харахтааҕы быһаардылар. Сиһилии биһиги кэллигэлэрбит бэлэмнээбит сюжеттэригэр көрүөххэ. Кэбээйиттэн төрүттээх Егор Соловьев Бүлүү улууһугар оҕунан ытыы көрүҥүн күүскэ сайыннаран хаалларда. Ол курдук Бөкчөҥөө нэһилиэгэр бу сыллар устата улаханыттан кыратыгар тиийэ спорт бу көрүҥүнэн үлүһүйдүлэр. Манна кэккэ сылларга дьарыктанарга усулуобуйа суоҕун да иннигэр Россия чемпионнара, призердара үүнэн таҕыстылар. 2009 сылтан күүскэ ох ытыытыгар ылсан, эрчийэн бу Бүлүү улууһугар ох сайдыытыгар уонна республикаҕа даҕаны ох сайдыытыгар сүдү кылааты киллэрбит киһинэн ааҕабыт. Ол курдук кини хас да төгүл олоҥхо ыһыаҕын абсолютно чөппүөннэрин уонна бэйэтэ чөппүөнэ буолан буолта Манчаары баһа спартакиадыгар миэстэлэспиттэрэ командата. Ону кытта бу республика араас кубоктарыгар, чемпионаттарыгар кыттан, турнирдары кыттан мэлдьи инники күөҥҥэ сылдьыбыта. Егор Егорович эрчийэр оҕолоро билигин Саха сирин сборнайыгар киирэ сылдьаллар. Тренер Егор Соловьев үлэлээн олорон ааспыт дойдутугар Бөтүҥҥэ төрүт оҕунан ытыы күрэҕэр барыта аҕыс команда, 32 спортсмен үс түһүмэҕинэн бэргэн ытааччыны быһаардылар. Ол курдук Бүлүү улууһун нэһилиэктэрин икки ардыларыгар ыытыллар Сайдыы түмсүү бастыҥ түөлбэтэ фестиваль спортивнай күрэҕин тохсус көрүҥэ бу оҕунан ытыы буолар. Бу традиционных бу үс түһүмэҕи аттыбыт. Куобах, кус, тииҥ, байнай бэлэҕэ диэн быраабылатын арыы судургутук оҥордубут. Олоҥхо ыһыаҕынан улаата кылгатан уонна тэйэн табыыны ааҕаммыт. Үһүс миэстэни Халбаакы нэһилиэгэ ылла 75 очколаах, иккис миэстэни Бөтүҥ, бастакыны Бүлүү. Бастакы миэстэни Быдьаһыы буолла, 95 очкону ыланнар перестрелка диэҥҥэ Бүлүү чорбойон таҕыста. Атырдьах ыйын хүббэтиттэн кэлэн үлэлии сылдьабын. Бу иннинэ Алдан куоратыгар оҕунан ытыыга икки сыл үлэлээбитим. Онтон бу дойдубар кэлэн үлэлии хамныы сылдьабын. Бөтүҥҥэ оскуолабытыгар 60 оҕо баар. Онтон дьарыктанар оҕолор постоянно аҕыс оҕолоохпун. Ону таһынан Бүлүү улууһуттан училище Олимпийского резерв оҕолорум бааллар. Таһаҕартан, Бөтүҥтэн, Бүлүүттэн бааллар. Аҕам тыманы күрэхтэһиилэри кини сэҥээрэр этэ уонна кэҥэтэ сатыыр этэ. Ити курдук нэһилиэктэр икки ардыларыгар культура, спорт, онтон да атын көрүҥнэринэн ыытыллар күрэх сыл устата барар, итиэннэ үрдүк көрдөрүүлээх муниципальнай тэриллиигэ харчынан бириэмийэ туттарыллар. Мантан салгыы нэһилиэктэр хамаандалара өссө үс көрүҥҥэ күрэхтэһиэхтэрэ. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, тренер Егор Соловьев аатын үйэтитэн, оҕолор ортолоругар төрүт оҕунан ытыы күрэҕэ ахсынньы ый бүтүүтэ эмиэ Бөтүҥ нэһилиэгэр ыытыллыаҕа. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги оонньуу биллэрбиппит, ол курдук ыйытыыбытын өссө биирдэ хатылыыбыт. Сарсыарда аайы сыанан тэбэнэр баар үһү диэн таабырын таайтарбыппыт. Маныаха биһиги кыайбыт көрөөччүнү аһаҕас эпииргэ аҕыс аҥаар чааска таһаарыахпыт уонна кини эҕэрдэтин истиэхпит. Оттон билигин Чурапчы улууһуттан кэлбит олус үчүгэй сюжет көрүөхпүт. Степан Константинович Макаров төрөөбүтэ 105 сылыгар анаан Чурапчы гимназията үгүс киэҥ тэрээһиннэри ыытар. Олортон биирдэстэрин билигин көрөн аһарыаххайы. Буойун учуутал Саха Мересьева Степан Кузьмич Макаров төрөөбүтэ 105 сылын көрсө, кини аатынан Чурапчы гимназията үгүс киэҥ хабааннаах тэрээһиннэри ыытар. Ол курдук гимназия коллективын көҕүлээһининэн Чурапчы улууһун оскуолаларын икки ардыларыгар ирдиир чинчийэр слет иккис төгүлүн ыытылынна. Манна быйыл барыта 10 оскуола кыттыыны ылла. Оскуола ким аатын сүгэрин ону сырдатыахтаах. Онон буоллаҕына кинилэр онно ыыппыт үлэлэрин туһунан кэпсиэхтээхтэр, онну көмүскүүллэр. Уонна биирэ буоллаҕына быыстапканан кэпсииллэр. Уонна бу киниэхэ анаммыт хоһооннорун кини туһунан, киниэхэ уһуллубут хоһоон туһунан уус-уран ааҕыы буолуохтаах. Күрэххэ Афанасий Петрович Илларионов аатын сүгэр Хайахсыт орто оскуолата кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Бу оскуола үөрэнээччилэрэ кыратыттан улаханыгар тиийэ республика сайдыытыгар үгүс кылаатын киллэрбит сүдү киһилэрин аатын мэлдьи үрдүктүк туталлар. Бүгүн поисковый слетка 12 буолан кэллибит. Мин санаабар, бу маннык дьаһаллар буолаллара оҕолор дойдуларын историятын үөрэтэллэрин наһаа туһалаах дии саныыбын. Биһиги быйыл Афанасий Петрович Илларионовпыт юбилейдаах оҥоһон сааһа саҥа оскуолабытыгар буолан ааста. Биһиги Афанасий Петровичпытын наһаа өрө тутабыт. Киниэхэ аналлаах улуснай региональный лидер его команда буолан ааһар Илларионовские чтения диэн хоһоон ааҕыыларын күрэхтэрэ буолааччылар. Маны таһынан тан өссө дьаһалларбыт элбэхтэр. Холобура бу эһэ оскуолатыгар үөрэнэр оҕолор кини туһунан ыйыттаха билэллэр. Аха, билэллэр диэнин ааска начальный класс кыһыттан ыйыппыттарын толору эппиэттээбиттэн үлтүмэн представителлэрэ үөрэн аҕай барбыттар этэ. Сүлөт кыттыылаахтара бу тэрээһинтэн үгүһү билэн-көрөн, бэйэлэрин киэн туттар биир дойдулаахтарын ааттарын үйэтитиигэ өссө да үгүс үлэни ыытар баҕа санаалаах тарҕастылар. Бу курдук дириҥ суолталаах, кэскиллээх үлэ өссө да салҕанар. Анна Семенова, Аман Винокуров, Саҥа күн, Чурапчы. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан отто хас сирэдэ аайы биһиэхэ юрист Тихон Дарбедонтов ыалдьыттыыр. Бүгүн биһиги тиэмэбит хабалаҕа киирбэт туһугар диэн. Ол курдук биир көрөөччүбүт кредитнэй тэрилтэттэн иэс харчы ылбыт эбит. Ол компанията тэрилтэтэ сабыллыбытын да кэнниттэн бырыһыана үрдээн кэлэ турар эбит сөп. Аха, бу маныаха биһиги тиэмэбитин, бүгүҥҥү тиэмэни манна анаатыбыт, онон бу Тихантан ыйытыахха. Бу түгэҥҥэ эн тугу этиэн этэй диэн? Дьэ, үтүө ассыарданнан. Хабылаҕа киирбэт туһугар дьахайда дьаһанаммыт биһиги бу олохпут оҥкулун оҥостобут диэҥҥэ маннык. Ити биһиги көрөөччүбүт исполнительнай производствоҕа билигин кини хамнаһыттан, пенсиятиттэн харчы туталларын ыйар. Ол гынан баран ол кредитнэй кооператив эстэ быһыытыйбыт диир. Ол гынан баран бу кредитнай потребительскай кооперативтар саҥа тэрилтэ правоприемникта айын буолуохтарын сөп. Ол иһин суутунан ууруллубут иэс бу судебнай приставтар нөҥүө барыта сокуон быһыытынан тутулла турар. Ол курдук, холобур, атын дьоҥҥо сороҕор боппуруос үөскүүр. Бу үс сыл кэннэ тоҕо хайа муҥун тутан бүппэттэрий диэн. Ол гынан баран бу үс сылбыт диэн срок исковой давности диэн. Ол аата бу киһи, иэс биэрбит киһи суутка эрэ бу заявление ыытан ирдэһэригэр эрэ баар буолар. Уонна срок исковой давности автоматически тутуллубат. Эһиги суукка кэлэҥҥит бу срок исковой давности ааста, ол иһин бу иэстэн босхолооҥ диэҥҥит көрдөстөххүтүнэ эрэ суут ылынар. Бу суут бастакы суутка эрэ оннук көҥүллэнэр, онтон ааһынар сууттарга оннук көҥүллэммэт. Ол иһин хас биирдии киһи бу судебнай бирикээс да буоллун, суут урааҕа буоллун, повестка буоллун, барытын аадырыһыгар ылыахтаах уонна суукка барыахтаах. Онтон холобур эти график аайы бу иэс график аайы холобура кредит иэһэ график аайы үс сыл ааҕыллар. Холобура бу 14 декабрьга үс сыллааҕыта ол аата 2019 сылга буолбут ааспыт буоллаҕына эһиги ол суукка кэлэҥҥит 19 сыллаах графикпыт хуак ол иһин үс сыл ааста ол иһин мииттэн ылымаҥ диэн эһиги бэйэҕит көрдөстөххүтүнэ эрэ суут ону ылынар. Салгыы туох иэстээххитин, күүстээххитин барытын бу приставтар сайтарыгар уонна араас ити суут билигин бары сайтаах, онно ааккытын суолгутун эмиэ суруйаҥҥыт барытын эмиэ итинниккэ итинник хабалаҕа киирбэт туһугар уонна барытын бу киһи олоҕу бэйэтэ хонтуруоллуохтаах диэн буолар, ол иһин барытын көрө-истэ сылдьаргытыгар баҕарабын. Сөп. Онтон бу маны хабалаҕа киирбэт туһуттан кырдьык биһиги сэрэхтээх буолуохпутун наада. Уонна бу юридическай сокуоннары иҥин хайдах бу кимтэн билсиэххэ сөбүй? Ото билигин наһаа хайдыылаах уйаҕа олоробут. Планшеппытыгар, телефоммутугар, ноутбукпутугар араас сокуоннар, араас сүбэлэр-амалар баар буолаллар. Онон эһиги эмиэ тускутугар туһанаҥҥыт бу сүрдээх хайдыылаах үйэ ханнык баар боппуруоска эппиэт булар үйэ кэлбитин өйдөөҥүт эмиэ хасыһар наада уонна иэстэн күүстэн куота хатаамаҥ, бүрүнэ хатаамаҥ, быһаарсыҥ баран суут суут буолар буоллаҕына суукка эмиэ бэйэҕитин позицияҕытын этиҥ оччоҕуна эрэ эһиги холобура бэйэҕитин көмүскэнэр кыахтаах буоллахпыт немиликээн буолан олордоххутуна хайдах даҕаны эһиги бэйэҕитин көмүскэнэр кыаххыт суох. Онтон маннык дьиһаныллар ди холобура суукка бараллар дьоннор уонна суукка дьэ ньиэрбэбитин бүтэриэхпит олох били туох баар кыһалҕабыт барыта таххан кэлиэ били эппиккэ диэри наадата суох кыһалҕалары үөскэтэн кэһиэм диһаныллар ди ол төһө оруннааҕый? Биллэн турар дискомфорт баар буолар. Ол гынан баран ото худьыаларбыт даҕаны ол абааһы даҕаны туох да буолбатахтар киһини үрдээн өйдүүр, өйүүр дьоннор. Онон эһиги эмиэ үчүгэй баатык кэлэҥҥит ыһыытаабакка, хаһыытаабакка то дьыаланы үчүгэйдик быһаарсар буоллаххытына ким ону эһигини ол түүрэйдээн хырай хараҕанньыа өтө киһи олоҕор араас буолар буоллаҕа дии. Онтон өссө биир баар сөп, холобура булланы биир көрөөччүбүт эмиэ ыйытар. Кини иэс ылбыт, ол эбэтэр займ ылбыт сөп, оны төлөөн бүтэрбит. Ол кэнниттэн киниэхэ атын компанияҕа эмиэ договор оҥоһуллубут, кини бигэргэтиитэ суох. Хэп, арыллыбыт уонна бу биир сыл буолан баран киниэхэ бу бачча иэстээххин диэннэр эрийбиттэр үһү. Онно дьаманнык түгэҥҥэ хайдах буоларый диэн. Вот эти договорга сүрдээх көрүөххэ наада. Бу иэһи атын компанияҕа биэрэр көҥүл көҥүллүүбүн или көҥүллээбэппин диэн графа бар. Онно эһиги эмиэ көрүөхтээххит, холобура ити интернетинэн бааҥҥа эмиэ кредит ылар буоллаххытына, онно эмиэ галочка туруораҕыт. Көҥүллүүбүт дуу, көҥүллээбэппит диэн атын үһүс сирэйдэргэ бу иэһи туораан биэрэргэ. Салгыы буоллаҕына, бу эһиги өйдүөхтээххит, эһиги бу договор займа эһиги бэйэҕит баҕа өттүнэн тохтотор кыаххыт суох. Ол аата төлөөн бүтэрдэххитинэ эрэ кини уже толоруллубутун ааҕыллар. Ол иһин буоллаҕына итиннэ сүрдээҕин сэрэхтээх буолуохха наада. Иэс төлөөн бүппүккүтүн кэннэ араас пенялар, ыстырааптар эмиэ ааҕыллыахтарын сөп. Ол гынан баран эһиги бу иэскитин төлөөн бүппүт буоллаххытына бу кредитнэй бааннар, кредитнэй кооперативтар эһигини утуйар уугутун аймыыр буоллахтарына эһиги хуукка эмиэ обращайся гыныаххытын сөп. Бу о признании обязательств исполненным, ол аата договор туолбутун туһунан бу суут бигэргэттин диэн бэйэҕит эмиэ көмүскэниэххитин сөп. Дьэ курдук бука бары сокуон өттүн бэйэбит быһаарсарбыт олус диэн тоҕоостоох уонна Тихаҥҥа махтанабыт бу курдук биһиэхэ сэрэдэхсин кэлэн бэйэтин билиитин үллэстэр. Оннук. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас рекламаҕа тохтуохпут, ол кэнниттэн студиябытыгар хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Саргыланнын саҥа күнү, кэрэхсэннин кэрэ күн, өссө төгүл үтүө сарсырданнан Саха телевидениетин көрөөччүлэрэ. Эһиги саҥа күн биэриитин көрө, истэ олороҕут онтон бу чааска эһигини кытта бииргэ баарбыт студияҕа Аскалон Семенов, Нюргуяна Александрова. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги маарыын оонньуу биллэрбиппитти. Оннук биһиги олус үчүгэй бириистээхпит, ол курдук эһиги сандалагытын киэргэтэр биһиги ханаалбыт брендовай оҥорон таһаарбыт чааскытын бэлэх уунуохпут. Кыайылаахпытын биһиги биллибит, билигин сотору кэминэн аһаҕас эпииргэ таһаарыахпыт, кини эҕэрдэтин истиэхпит. Онон кыайыылаахпыт сотору кэминэн холбонуоҕа. Билигин 12 час 20 мүнүүтэҕэ бу бүгүн эйгэ биэриини көтүппэккэ көрүн диэммит этэбит. Бүгүн буоллаҕына өрөспүүбүлүкэбит олохтоммута 100 сылын көрсө Саха сирин олохтоохторугар чахчы доруобуйа хараама буолбут Национальнай медицина киинэ быйыл 30 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Ситиһиилэрин, эмтээһиҥҥэ саҥа ньымалар, эмтэнээччи сыалын чэпчэтэр сонун киирдилэр. Онон бу бүгүн эйгэ биэриигэ доруобуйа таһаарыытыгар бары салаалар салайааччылара, быраастар ыалдьыттыахтара, өрүү буоларын курдук эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуохтара уонна туһалаах сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Эйгэ биэриини көтүппэккэ көрүн күндү көрөөччүлэр. Онтон туран билигин Сахабыт сиригэр ыарыы тарҕанан туран олус элбэх киһи тумуулуу сылдьар. Онтон бу М-Том диэн Хампаанньа ыксаллаах кэмҥэ дьоҥҥо-сэргэҕэ күүс-көмө буолар. ООО «Аптека М» эмтиэкэ дьиэҕэ эми тумуоҕалан биэрэр сулууспата үлэлиир. Аныгы сайдыылаах олох биир көрүҥүнэн дьиэттэн-уоттан тахсыбакка куйаар ситиминэн эбэтэр телефонунан сакаастаан түргэнник эми тумуу атыылаһыахха сөп. Бу О аптека М эмтиэкэтэ эһиги тускутугар үлэлиир, ото биһиги доруобай, чэгиэн, чэбдик буоларбыт туһугар. Онон күндү Дьокуускай куорат олохтоохторо, ыалдьыттара эһиги бу О эмп эмтиэкэ өҥөтүнэн туһанын уонна дьиэҕэ олороҥҥут бу ахсынньы аам-даам тымныытыгар таһырдьа тахсыбаккаҕыт эмкитин тута дьиэҕитигэр хакаастааҥҥыт, доставкалатаҥҥыт эһиги чөл доруобай буолун диэммит этэбит. Онутан бу манна эбии этэрэбит буоллаха 2000-тан тахса сууммаҕа хакаастатаххытына эһиги эмкитин бор босхо аҕалыахтара. Билсэр нүөмэргит 8 924 590 22 00 О эмп эмтиэкэтэ. Ылдьымаҥ, доруобай, чэгиэн буолун күндү көрөөччүлэр. То биһиги кыйылаахпыттын кытта сотору кэминэн билсиэхпит, онтон бу түгэҥҥэ өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Эфирге сонуннары көрөҕүт үтүө сарсыарданан. Саха СССР тэриллибитэ 100 сыллаах үбүлүөйүн уонна биллиилээх политическай судаарыстыбаннай деятель Исидор Барахов төрөөбүтэ 125 сыллаах үбүлүөйүн көрсө. Үөһээ Бүлүүгэ кыраайы үөрэтээччилэр Кыһыл дружина суолунан айан диэн бырайыагы толкуйдаан, ол иитинэн Ньурба улууһугар тиийэ сырыттылар. Үөһээ Бүлүүтээҕи Кыһыл дружина 1922 сыллаахха Ньурба оборонатыгар кыттыыны ылбыта. Бырайыак кыттыылаахтара дружина суолун батыһан кэлэн, Ньурба оборонатыгар анаммыт пааматынньыкка сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу айан балаҕан ыйыттан саҕаланан баран, Ньурба улууһугар кэлэн түмүктэннэ. Аан бастакы түһүмэхпит диэн Бүлүүгэ баран кэлбиппит. Онно биһиги бу Үөһээ Бүлүүтээҕи дружинабыт суолларынан диэн проегы балаҕан ыйыгар олоххо киллэрбиппит. Онтон бу санаабытын ситэрэммит быйылгы дьыл бүтүөн иннинэ бу Ньурбаҕа Ньурба оборонатыгар кыттыбыт саллааттарбытын, байыастарбытын үйэтитээрибит манна кэлэн турабыт бу. Биһиги кыһыл дружина буолан оттон байыастар манна кэлэннэр оборонаны ылсыбыттара ол иһин. Сылбыт сорукпут манан бүтэр, то диэтэххинэ биһиги дружинабыт Бүлүүгэ кыттыбыта уонна бу хаамый улахан кыттыыны ылбыта оборонаҕа буллаҕа дии. Сайдыы аартыгын сырдаппыт сулустар. Маннык ааттаах өссө биир дьоһуннаах кинигэ бэчээттэннэ. Ааптар Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Саха СССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, элбэх кинигэ ааптара Кирилл Павлов буолар. Кинигэҕэ Кирилл Егорович дьон-сэргэ олоҕо тупсарын туһугар бэриниилээхтик үлэлээбит өрөспүүбүлүкэ уонна Бүлүү улууһун патриот дьонун туһунан араас сылларга суруйбут ахтыылара таҥыллан киирдэ. Манна холобур буолар туруу үлэһиттэр айымньылаах олохторо, үлэлэрэ, үүнэр көлүөнэҕэ үтүө сүбэлэрэ сырдатыллар. Саҥа кинигэни билиһиннэрэр дьоро тэрээһиҥҥэ ааптары кытта өр кэмҥэ бииргэ үлэлээбит чугас доҕотторо, кинигэҕэ ахтыллыбыт геройдар оҕолоро, сиэннэрэ кэлэн эҕэрдэлээтилэр, махтаннылар. Икки чаастаах хоруйбута бастакы чааһыгар Бүлүүгэ үлэлээбит дьоннорун туһунан 129 киһи туһунан хоруйбута, иккис чааһыгар 19 киһини ити республикаҕа бииргэ үлэлээбит дьоннорун туһунан олус үчүгэйдик бэйэтэ бартын версткалаан оҥорон ити дьонугар хаалларыам диэн санаабыта ыраатта. Ити кинигэни оҥорорго былырыыҥҥыттан олох тэринэн ити оҥорбута ити кинигэтин. Геройдарын оҕолоругар биэрэр уонна геройдарыгар биэртэлээтэ бээтин экземпляра олох аҕыйах сүүсэрэ ол иһин ити библиотекаларга тириэрдэр диэн эппитэ. Киин куоракка Прометейчик уһуйааҥҥа оҕолору саахымакка үөрэтиигэ семинар буолла. Тэрээһиҥҥэ республика араас муннугуттан биэһэнтэн тахса кыттааччы муһунна. Семинар практикум сүрүн сыала оҕо саадыгар уонна алын кылаастарга дьоҕурдаах оҕолору таба көрөн остуол оонньуутугар үөрэтии. Итиэннэ оҕоҕо сатабылы иҥэрээччилэргэ саахыматы үөрэтии ньымаларын ыйан-кэрдэн биэрии. Көрсүһүүгэ саахымат сайдыытын тула кэпсэттилэр, чуолаан кырачааннары үөрэтиигэ болҕомтону туһайдылар. Кытыычы 15 сылтан дьоҕурдаах оҕолорго анааммыт программалаахпыт. Бу программа биһиэхэ дошкольный уонна начальный класстарга аналлаах. Бу манна үөрэнэ сылдьар оҕолор оҕолор тугунан математиканнан уонна ону таһынан буоллаҕына шахматынан дьарыгыраллар тылларынан. Ону шахмакка биһиги үөрэтэрбиттэн улас олус биир улахан ыаллаах. Ол ыала диэн буолар оҕолорго кинилэр мэйиилэрэ хайдыытыгар улахан өҥөлөөхтөн токкуйдаан тураммыт ону үөрэтэбит. Манан сонуну түмүктүүбүт, үүммүт күҥҥэ ситиһиилэри баҕарабыт. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, онтон күндү көрөөччүлэр биһиги кыайыылаахпытын кытта сибээһи олохтоотубут, кыайыылаахпытын эфиргэ таһаарабыт. Алло! Алло! Үтүө сарсыарданнан. Алло, дорооболоруҥ. Аатыҥ суолуҥ ким диэний, хантан эрийэн кэллиҥ? Екатерина Кэбээйиттэн. Кэбээйиттэн. Дьэрэ таабырыммыт эппиэтин баһаалыста аһаҕас эпииргэ көрөөччүлэрбитигэр этэргэр. Биһиги сарсыарда аайы сөбүлээн сиир аспыт күөрчэх. Саамай сөп. Дьэ ол курдук кэрэ кэскил кыраайдаах Кэбээйи сириттэн уутуттан Екатерина диэн көрөөччүбүт биһиэхэ эрийэн кэлэн кыайыыны ситистэ уонна эйиэхэ биһиги Сандала остуолгар олус үчүгэй НВК Саха ханаалын аатыттан оннук суруктаах брендовай ыстакааммытын бэлэх уунабыт. Екатерина эйиэхэ эҕэрдэ тылгын тиэрдэргэр көрдөһөбүт. Кимиэхэ бу сарсыарда эҕэрдэҕин тиэрдиэҥ этэй? Махтал. Онтон тох баар Саха сирин көрөөччүлэригэр баҕарабын кытаанах доруобуйаны уонна кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан. Эйигин эмиэ кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит Екатерина махтал. Эйигин кытта администратордар билсиэхтэрэ, бириискин хайдах ыларгын толору сиһилии кэпсиэхтэрэ. Махтал. Махтал. Өссө даҕаны оонньуубутугар оонньуур уонна кыттар көхтөөх буолар. Оннук. Сөп күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги салгыы барабыт. Салгыы барабыт. Ол курдук билигин Баһылай Посельскай бэлэмнээбит сюжетын көрүөхпүт. Ол курдук Сахабыт сиригэр талааннаах оҕолору кытта үлэ көхтөөхтүк тэриллэр. Бу күннэргэ наукаҕа, искусствоҕа уонна успуортка эдэр талааннары көрдүүр экспедиция арҕаа улуустарга үлэлиир. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Сахабыт сиригэр талааннаах оҕолору кытта үлэ көхтөөхтүк тэриллэр. Бу күннэргэ арҕаа улуустарга үлэлиир. Былырыын республика тоҕус улуустара хабыллыбыттара. Соторутааҕыта Анаабырга баран кэллилэр. Алгыы, Һунтаарынан, Бүлүү бөлөх улуустарынан сылдьаллар. Өрөспүүбүлүкэ балетнай оскуолатыгар, музыка үрдүкү оскуолатыгар уонна спорка аналлаах олимпийскай эрэл оскуолаларыгар үөрэниэхтэрин сөптөөх дьоҕурдаах оҕолор баар буоллахтарына, ол оҕолору салгыы сайыннарыыга ыаллаах-оруктаах үлэ барар. Сүүмэрдэммит оҕолор кэлин наука учуонайдара, балет артыыстара, музыканнар, күүстээх спортсменнар буолан тахсыахтара. Бу үлэлиһидэр экспедицияҕа бэйэлэрин идэлэрин үчүгэйдик баһылаабыт анал үөрэхтээх специалистэр үлэлииллэр. Бэйэлэрэ эмиэ оҕо саастарыгар талааннарын көрдөрбүт дьон, онон талааннар талааннары көрдүүллэр. Өрөспүүбүлүкэ наукатын дьоҕус академиятын учууталлара математик Тит Павлов, физик Алексей Григорьев, Ахсааны суоттуулларын сөбүлүүр үөрэнээччилэргэ тургутар куонкурустары, олимпиадалары ыыталлар. Анна Протодьяконова учууталларга семинар оҥорор, музыка үрдүкү оскуолатын преподавателэ Александра Спиридонова, спорка солбугу бэлэмниир өрөспүүбүлүкэ киинин специалистэрэ, отдел начальниктара Евгений Семенов, Альберт Никаноров оҕолор эт-хаан өттүнэн сайдыыларын тургутан көрөр тестированиелары ыыталлар. Греко-римскэй тустуу сүрүн тренерэ, бэйэтин кэмигэр көҥүл тустууга Россия чемпиона, норуоттар рекордаларына кылаастаах спорт маастара Матвей Матвеев тустууга, оҕунан ытыы сүрүн тренерэ, СССР спордун маастара Надежда Спиридонова маастар-кылаастары көрдөрөллөр. Дуобакка аан дойду 13 төгүллээх чемпиона гроссмейстер Гаврил Колесов эмиэ маастар-кылаастары, сеанстары ыытар. Үрдээх үчүгдүк токуйдуур оҕолор бааллар диэн бэлиэтээн көрдүм. Биир уол тэҥниһини ситистэ, атыттар оттон эмиэ тэҥниһиигэ хас даҕаны оҕо чугаһыы сырытта. Бүтэһигэр ити сыыһа-халты түһэннэр хоттохтоотулар. Оттон инникилээхтэр дии саныыбын. Үөрэхтээһин экспедицията тиийэн үлэлээбит улуустара сүрдээҕин сэҥээрэллэр, махтаналлар. Оҕолор бэйэлэрин олохторугар таба суолу тутуһаннар үүнэн-сайдан, төрөөбүт улуустарыгар туһалаах, Дойдуларыгар бэриниилээх дьон буола улааталларыгар бастакы олуктар ууруллаллар. Хаха иһириттэн кимнээ билээн? Роман Дмитриев, Павел Пинигин, Виктор Лебедев, элбэх. Эдуард Григорьев, Иннокентий Никентьевич, Иванов Михаил. Дьэгийдик улахан тустуктар. Аан дойдуну кайталаабыт улаттар. Махтал буолла. Молодец. Сэтиһилэ кэлэ турдунар. Махтал. Үрдүгү ылааска тиийдэхинэ өссө көрсүөхпүт диэн. Талааннаах оҕо диэн тараһынай бу. Именно бу кини дьарыктанар көрүҥэр даҕаны результаттаах буоллаҕына уже талаан буолар. Онтон да атын эбэтэр маннык бу офупунан бу көрөн хитэри арыллыбакка сылдьар оҕолору булан талан ылыаххытын эмиэ сөп диэн ол эмиэ талаан буолар дии саныыбын. Аҥардас били офупу туттаран результат үчүгэй буоллаҕына киһи көрөн дальше дьарыктаан талаанын арыйыахха сөп дии саныыбын. Бу экспедиция эбит диэн сыаналаатым. Холобура төрөппүттэр даҕаны бэйэлэрэ этэллэринэн бу оҕолорбут дьоҕурдарын холоро биһиги хайа өттүгэр сайдыылаах буолуон, хайа өттүгэр биһиги хайыһыннарыахпытын үчүгэйдик билбэккэ сылдьарбытын бу экспедиция кэлэн оҕобут бу өттүгэр сайдыан сөп эбит, бу өттүгэр дьоҕура өссө ураты болҕомтону ууруохха эбит диэннэр ити ыйан кэрдэн биэрбиттэригэр дьоммут-сэргэбит махталлара улахан. Талааннаах оҕолору көрдүүр үөрэхтээһин экспедицията айанын салгыыр Баһылай Посельскай Саха телевидениета Сунтаар, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Дьокуускай. Дьэ ити курдук Бүлүү бөлөх улуустарыгар олус интэриэһинэй экспедиция буола турар эбит. Бу экспедиция кырдьык кэскиллээх диэн бэлиэтиэх тустаах. Дьэ, билигин биһиги бары туруоххайын, уһуктуоххайын уонна өссө даҕаны биһитини кытта бииргэ буолуоххайын. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул, ол кэннэ көрсүөхпүт. Саҥа күн бука бары саха дьонун угуйар ыҥырар Саха телевидение канала саамай сарсыардааҥы биэриитэ эһигини уруйдуу-айхаллыы көрсөр күндү көрөөччүлэр. Саха СССР уонна Сахабыт сиригэр архыыбынай сулууспа тэриллибиттэрэ сүүс сылыгар анаан Нерюнгринскай муниципальнай архыып көҕүлээһининэн бириэмэ капсулата диэн акция эстафета тэрийдэ. 200 архыып үлэһиттэрэ баҕа санааларын хайдах үлэлээбиттэрин суруйан, кэлэр көлүөнэҕэ үтүө илдьиттэрин капсулаҕа уктулар уонна бүгүн Национальнай архыыпка 100 сыл харайалларыгар туттарыахтара. Уопсайынан туох диэн этэллэрдии бу капсулаларга инники көлүөнэҕэ суруктары суруйан хааллар эрэгин үтүө үгэс баар уопсайынан былыр-былыргыттан. Онон холобура биһиги оны ити патриотическай үчүгэй били эдэр ыччаты бэйэҥ историяҕын таптыырга, бэйэҥ дойдугун убаастыырга, уонна дьонуҥ мин кимтэн хааннаахпыный, хантан кэлбиппиний диэн темаларга, вопростарга холобура сүрдээх улахан бу холталаах акция буолла диэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэхэ биһиги архыып үлэһиттэрэ бэйэбит историябытын, Сахабыт сирин хас биирдии нэһилиэгин, оройуонун историятын харайыһытар дьоннор буоллахпыт дии. Ол иһин холобура биһиги эмиэ 100 сылынан архыып үлэһиттэрэ эмиэ баар буолуохтара. Кинилэр үлэлэрэ эмиэ хайҕана, сыаналана туруо диэн эрэнэн тураммыт, бу биһиги капсулаҕа бэйэбит баҕа санаабытын укпуппут, уктубут. Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриитин көрө-истэ олороҕут. Онтон саха хороҕор муостааҕа бу хойуу үүттээҕинэн уонна минньигэс сыалаах эттээҕинэн аатырар. Ол курдук Уулаах Аан сэлиэнньэтин олохтооҕо Анатолий Федоров саха хороҕор муостааҕын иитэр. Бу манна биһиги биир идэлээхпит ыалдьыттаата. Кэлэр материалга көрүөххэ. Саха ынаҕыгар тэҥнээх суох дииллэр. Кини аан дойдуга саамай туһалаах дьиэ кыылынан биллэр. Саха ынаҕа кыра уҥуохтаах, атаҕа мууһа кылгас буолар. Тириитэ халыҥ, оттон түүтэ хойуу буолан аһаҕас халлаан анныгар кыстыан сөп. Уулаах Аан олохтооҕо Анатолий Иннокентьевич Федоров былырыыҥҥыттан бэйэтин омугун ынаҕын иитэн саҕалаан кэнэҕэскитин саха ынаҕын, сүөһүтүн элбиирин туһугар үлэлиир-хамсыыр. Саха ынаҕа уратыта диэн кини Буллаҕына аһыыра кыра уонна һааҕа да кыра. Уонна оттон таһырдьа аһыырынан кини олох томмот даҕаны, хайаабат даҕаны бэйэтэ оттон сылдьар сүөһү оннук. Уонна кини мин сөҕөрүм диэн кини буоллаҕына үүтэ хойуута сүрдээх тоҕус жира 9% буолар жира. Ону буоллаҕына холобура биир ыамы ылаҥын ыам бараҥҥын хайаатаххына икки буолаҥҥын холобура үс лиитирэ үүтү күҥҥэ үс күҥҥэ күөччэттэрнэ сиэххин сөп. Анатолий хаһаайыстыбатыгар уопсайа түөрдантан тахса сылгы сүөһү баар. Кини дьиэ кэргэнэ, оҕолор сиэннэрэ сибиэһэй натуральнай аһы сиэн кыахтаах, уохтаах сырыттахтара. Үгүс саха үүнэн сайдан иһэр ыччаты норуотун төрүт дьарыгар угуйар баҕалаах. Уол сиэннээхпин. Ото ол уол сиэммин буоллаҕына билигин холобура аатаарыттан аатаары дуу сиэтаары бу хаҕанахтарын хайыыбын уонна то үөрэтэн көрүөм этэ буолла төһөннөн төһө кыалларынан оттор ылгыга даҕаны ынахха даҕаны. Анатолий Иннокентьевич дьиэтиттэн тэйэр түгэнигэр ханна эмит барар-кэлэр кэмигэр хаһаайыстыбатын ахтан хас сарсыарда аайы хотунугар үлэлии тахсарын суохтуурун бэлиэтиир. Ото бу сүүлэр сүүлэри көрө киһи үөрэнэ аалар буолар. Привычка курдук буолар. О холобура онно манна ити биирдэ эмит ото күлэйдии дуу, хынньана дуу бардахпына сүүлэрбэ хаддара дьахан суохтуу онно ахтар ахтар курдукпун отто. Бу сыллар устата өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн саха ынаҕа боруода быһыытынан биллэ тэнийдэ. Олус хойуу үүттээх, минньигэс эттээх, ыраас хааннаах саха сүөһүтүн Анатолий өссө да элбэтэр былааннаах. Дьиҥ саха ынаҕын этин, үүтүн амсайбыт киһи эрэ барыта биһириир, сыаналыыр. Николай Федоров, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу сарсыарда биһиэхэ үөрүүлээх, сонуннаах олоробут уонна биһиэхэ ыалдьыт кэллэ. Ол курдук, Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет судаарыстыбаннай театрын солиһа, Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Емельянов ыалдьыттыыр. ааттыыр Александр Георгиевич үтүө сарсыарда буоллун уонна биһиэхэ бу саха дьонугар көрөөччүлэргэ үөрүүлээх сонуннаах кэлэн олороҕун дии. Дьэ ол туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Ол иннинэ дьэ эһиги бу Москуба уонна Санкт-Петербург куоратыгар киэҥ сыанатыгар Ньургун Боотур опера олоҥхобутун оҥороҥҥут опера оҥороҥҥутуттан көрдөрөн кэллигит. Манна эн сүрүн оруолу толордун диэн Ньургун Боотур оруолун. Ото бэйэн үгүс оруолу толорбут буолуохтааххын бу үлэн опытыттан дии. Уонна эн дьэ билигин Ньургун Боотур оруолун хайдах ылынныгыный, хайдах толордугунуй, төһө долгуйдугунуй? Оттон бастатан туран бу операҕа Ньургун Боотурга мин бастаан уот уһутаакыны толорбутум эрдэ. Онно буоллаҕына Владимир Ильич Заболоцкайы кытта бииргэ ыллаабыппыт. Онтон билигин буоллаҕына бу Ньургун Боотурга хаҥа постановкаты Андрей Савич Борисов постановкатыгар Ньургун Боотур оруолун мин куоласпар анаан бу көтөҕөн композитордар Руслан Мурсякаев хаҥа версиятыгар бу операны миэхэ бу оруолу биэрбиттэрэ. Дьэ бу киин куорат көрөөччүлэрэ төһө сэргээтилэр бу Ньургун Боотуру? Бастатан туран биһи бу ахсынньы иккис күнүгэр Мариинскай театр сценатыгар ыллаабыппыт. Зал тобус толору этэ. Үчүгэй баатык этэҥҥэ барыта ааспыта. Зал туран эрэн ытыс тыаһа бөҕөтө этэ. Ону биһиэттэн астынан туттун. Бу операҕа ынырга наһаа элбэх киһи кыттар. Холобура, ити постановочная часть, художественно постановочный режиссердар, ити костюмердар, ити оркестр, хор, наһаа элбэх коллектив барыта кыттар. Онон биһи онтон махталбын тиэрдэбин барыларыгар. Онон оннук. Онтон бу олоҥхону опера гынан туорар төһө уустук эбитий? Оттон бастатан туран бу төрдүн үс сыллаахха биһиги Ньургун Боотурбут олоҥхобут музыкальнай драма курдук турбута. Онон норуот ырыаһыттара ыллаан оттон кэнники буоллаҕына биэн сэттэ сыллаахха опера буолан хаалбыта. Онно Суорун Омоллоон либреттатыгар опера буолбута. Ону биһиттэн мин коллегаларым холобура ити Николай Николаевич Баскаров, Анна Егорова, Анастасия Лыткина, Екатерина Захарова ити операларга барылара кыттыбыттара. Ити Илья Перевалов буоллун. Барыларын ааттык оттон ити кинилэр мин коллегаларым баар буоланнар биһиги бу операны толоро сылдьабыт. Биһиэхэ бэрилиннэ дьабат да. Ону мин ола махталым муҥура суох олен. Оннуттан опера буолбута наһаа үчүгэй. Холобура, оттон билиҥҥи саҥа постановка буоллаҕына Олоҥхо театра бу кыргыттар, удаҕан кыргыттар, инструмент, саха инструменнара холобура кыл буоллун, хомус буоллун, ити наһаа элбэх инструмент коллектив кыттыбыта. Сөп, бу В единстве мы сильны диэн норуоттар кердиларынааҕы күрэс буолан ааста, оломно эн кыайыылаах буолан таҕыстыҥ, итиистиҥ эҕэрдэ буолдун эйиэхэ. Икки бүк кыайыылаах буолла. Икки бүк кыайыылаах буолан таҕыстыҥ. Дьэ бу туһунан кэпсээ хайдах аастай, күөн күрэс, ханны-ханнык эрэгийиэннэртэн кэлэн кытыннылар? Оттон бу алтынньы ыйга би республикатыгар сурук кэлбитэ, Айсен Сергеевич аатыгар, биһи Ил Дархаммытыгар. Онно бу конкурска кыттын диэн, баһаалыста, бу холобура аан дойду конкурса, аһаҕас дистанционный онлайн конкурс. Онон оттон биһиги театрбыт мин коллегаларым Евгения Иннокентьевна Томская, Маргарита Владимировна Васильева миэхэ баһаалыста кыттан диэн эппиттэр. Ону мин миэхэ көмөлөһөннөр бу видеоларбын, туох докумуоннарбын онно ыыппыппар. Онто кэнники ити Мариинскай театрга сыртахпына спектакльтэн хасыҥы күнүгэр бу результат үөрүүлээх онун кэлбитэ. Соһуччу. Онон ити Гран-при бу Российские орлы Алексей Калининскай музыкатыгар Лидия Глазкова тылларыгар Российские орлы ырыа Гран-прини ылла. Ылла, хэп, онтон... Онтон бастакы премия буллаҕына лауреат первой степени бу Кобзон, Иосиф Кобзон репертуарыттан икки ырыа «Мгновение» уонна «Песня о далекой родине» первый премияны ылла. Оны наһаа соһуччу үөрүүлээх. Күн болбутанна. Онну кээдьи кырдьык да бу көрөбүтти бу холобура песня о далекой родине ырыаныйан толоро тураган. Бу курдук икки клибы эн ытангын гран-при уонна бу бастакы степеннээх диплом үрдүк аатын ылан бүгүн кыайыылаах буолан олороон кырдьык даҕаны олус долгутуулаах уонна үөрүүлээх сонун баһастырда көрөөччүлэрбитигэр олус үчүгэй сонун буолар биһиги кэссиир. Кыратык быһа тардан истэн ааһыахха ырыаны. Ты покинь меня, облака, сизым облака, ты полети к родному дому, отсюда к родному дому, берег мой. Дьэ бу курдук биһиги норуоппут киэн туттар Сударственнай опера уонна балет театрын солиһа, Сахабыт Республикатын народнай артыыһа Александр Емельянов маны курдук чыпчаал үрдүк ситиһиилэнэн кэлбититтэн онтон биһиги сүргэбит көтөҕүллэр уонна эҕэрдэ бастыҥын аныыбыт. Онтон дьэ уонна бу Ньургун Боотур опера Арассыыйа үрдүк сыанатыгар бу турбута эмиэ улахан ситиһии буоллаҕа биһиэхэ саха дьонугар сэргэтигэр уонна бу Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар сүдү улахан бэлэх буолар буоллаҕа. Оннук онон бу сырда кэлэҥҥин үөрүүгүн үллэстибиккэр, дьоҥҥо сэргэҕэ сырдаппыккар махтанабыт. Оннотон билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги Александр Емельянов бу күрэххэ кыайбыт клибин, ырыатын, кини куолаһын истиэхпит. Онон бу сырдабытын биһиги кини чаҕылхай куолаһынан сырдабытын саҕалыахпыт. Биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Кэлэр биэриигэ көрсүөхпүт. Сарсын. Туруккут чэгиэн буоллун, өрүү үөрэ көтө сылдьыҥ, саҥа күнү кытта бииргэ буолуҥ. Саха телевидениетэ эһиэхэ анаан үлэлиир. Көрсүөххэ диэри. Не думай о секундах свысока. Наступит время, сам поймешь, наверное. Свистят они, как пули у виска. Мгновения, мгновения, мгновения. У каждого мгновения свой резон, свои колокола, своя отметина. Мгновения раздают кому позор, кому бесславие, а кому бессмертие. Из крохотных мгновений соткан дождь, течет с небес вода обыкновенная, и ты порой почти полжизни ждешь, когда оно придет, твое мгновение. Придет оно большое, как глоток, глоток воды во время зноя летнего. А в общем, надо просто помнить то, от первого мгновения до последнего. Мгновения спрессованы в года, мгновения спрессованы в столетия. И я не понимаю иногда, где первое мгновение, где последнее. Не думай о секундах свысока. Наступит время, сам поймешь, наверное. Свистят они, как пули у виска. Мгновения, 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 мгновения.